Laga nos desea bo un bon siman den nomber di Smith and Dollars Coffee. Nos ta brinda hunto cu bo, coleganan. Contento di wak bosonan. Andrew tambe. Epa. Hopi mas tempo sin wak. Hopi mas tempo sin wak bo tambe, si. Pero nos ta un placer di ta aki na atrobe pa asina ki nos compaña bo cu otro mainta dushi di Nos Mainta. Sigur cu si. Hopi bendicion na cada un di bosonan. Awe ta un otro siman nobo pa asina aki nos por lanta gradeci Señor pa un otro siman di regalo cu nos ta. Ban hasi miho di dje. Anto Andrew, awe, felis i kontentu, djaluna un siman nobo. Asina mes, felis mainta na bosonan koleganan komo tambe na tur televidente. Pabia na tur esnan kumpliendo aña awe riba e fecha di diestres di novèmber. Mas ku klaru pabien, hopi aña mas di bida, bo a kumpli un aña mas. I mas ku klaru nos ta habri siman despues di un fin di siman di ambiente. Ta tin ambiente di karnaval. Sí, así es lo que estamos comprende, ta tin un un evento of evento cu ya loke bo ta tende constantemente tin su bon y tin su mal, pero nunca nada no ta bon, mi no ta comprende. Sí, sí, sí. Pero en todo caso ta tin bon ambiente. Nos ta ta tin un fin di siman di djesun djesun, djesun djesun a wòrdu selebrá djes djesun y djesun djesun, dos dia di selebrashon pa loke ta trata e organisashon Smaak a organisá dos dia. Pa e comunidad di Aruba celebra e dia aki. Djesun djesun mes, pues djasabra mainta nos ta ta aya na RBC pa loke ta trata e jingle di carnaval di Aruba. Esaki a wordo lansa djesun ora mainta, mas cu claro. Y despues anochi nos tabata den e ocasion aki na San Nicolas pasobra djabierne tabata na Bochincha pero djasabra e tabata na San Nicolas riba e caya di Promenade. Den e kaso aki un selebrashon total, mas ku klaro n'e momento ei nan a honra e organisashon bieu kual ta sak, dus smak a homenageá sak i Tecla huntu ku tur e ultimo board membersnan tabata presente n'e okashon aki. Uno sumamente bunita. Mi ta kere e ta na su lugar tambe, no? E ta na su lugar. 70 aña mi ke men kon kos a kuminsá pawo. Sí, sí, anto nan pa bisa esei tambe nan ta menshoná ku 60 aña sak a organisá Karnaval di Aruba, anto ku mester honra esnan ku a krea e fundeshi. Claro. Pa e motibu ei nan a hasi esaki i e presidente esta Darren van Ommeren a splika esei tambe den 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 loke ta trata su discurso, pero en berdad sac pa nos tur ta ta un emblema, e esnan canando den e camisa cora of e polo cora, t-shirt cora y e pechi E sombrero. tabata un un simbolo cu nos tur ta keda corda pa rest di nos bida y bo tin cu homenageá nan y nan hacié tanten cu nan ta na bida. Dus nos ta sumamente feliz y contento cu nan haci esaki. Sigur cu E ta si. ta na su lugar net na e momento corecto, 70 aña ta hopi. 70 aña di carnaval, no? Si. Nan a menciona tambe cu den Antillas Hulandes nos ta e pais cu tin e celebracion di mas bieu di carnaval. Esey ta bisa nos hopi tambe di Aruba, no? Nos ta gusta un bon fiesta. Hopi nice. Ami ainda tin un sombré di señora Tecla. Sí? Guardá. Sí, pasobra ta tin un aña ku. P'esei e ta ta sin sombré. No, no, e tin mas sombré. P'esei esei ta un di nan. Abo ta tin. Sí, pasobra. No, no, no. E tin tres el a bisa mi. Esei ta ta un di nan ku m'a fia, anto mi no a hib'é bèk, m'a lubidá. Pero m'a. Tecla bay deze e tine. No, e sa ku mi tine. El a fia mi. No, pasobra. Sí, algo asina, pasobra. Pasobra. Temporada di Halloween di esai pasá m'a bisti na sak, na Tecla. Bo tin parecido na Tecla tambe. Mi sa, danki. Tecla stima bo, saludos. Andrew a bisa no ami. Pero di berdad na su lugar loke nan a haci homenagea. Y bo sa ke mi ta haci, mi ta haya bunita anto, bo ta duna un hende reconocimento, bo ta bo ta reconoce su trabou of nan tur di e board ora bo ta na bida. Ami ta pro esei. No oro hende no ta mas, ya su famia no ta ahí logicamente, pero ami ta haya hopi great ku bo ta probecha di hasi esaki tanten tur e hendenan ke ainda ta na bida. Esei ta algo. Sí, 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 esei ta ta hopi great tambe di mira, no? I bai entrevista Tecla, no? Ma wak. Sí, claro, claro. Mi ta wak bo kaya. Bo ta wak mi kaya? Bo ta wak mi kaya, mi ta ripara bo ta wak mi kaya, sí, hasi mi trabou. Hasi loke Telaruba ta paga mi pa hasi. Dus mi tabata presente einan pa Telaruba, dus mi tin ku hasi entrevista. I tambe, papiando di fin di siman, djabièrnè en bèrdat tabata nos tabata na bochincha, pero djabièrnè tambe tabatin Premio Excelencia den Deporte, kaminda a honra tur e deportistanan ku a destaká den aña binti 22 kòrda nos. E premiacion ta pa e aña prome. Dus a premia tur e deportistanan cu a destaca diferente categoria mas cu claro. Ta tin atleta di aña tambe. Den atleta di aña femenino tabata Camila Dammers, anto loke ta trata masculino tabata Mikel Schreuders. Dus mas cu claro pabia na tur e nominadonan, pabia na tur e ganadornan. Una bes bo a wordo nomina bo ta un ganador mas cu claro. Claro, sigur, sigur. Si bo federacion ta buta bo nomber pa wordo nomina bo ta un ganador. Dus Tur e deportistanan aki ku ta hasi e parti aki di deporte un pashon enorme ku mi mes tin ku deporte. Dus pabien deporte ta bida. Esaki ta esaki ta un estimulo tambe pa e deportistanan otro bo sa mi tambe ke yega einan at least pa yega na e nominashon antes ta bira un un forma di motivashon pa bo Bo tin ku pusha traha pa pa bo yega yega. na. Bo tin ku traha pa yega na e premio excelencia. Bo tin ku destaká, bo tin ku, bo tin ku hopi disiplina tin ku bai den e kos ki. Bo tin ku pa tur diferente, tur deporte ta diferente. Dus bo tin deporte di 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 natashon por ehèmpel, por ta bo ta train dos bes pa siman, pero bo tin un deporte di koremento ku kisas bo tin ku kore sinku kilometer tur dia. Dus e tur deporte ta diferente, tur deporte ta rekerí un otro tipo di disiplina, pero keda ehersé esaki, keda hasi e pashon ku bo tin i un dia mas ku klaro bo ta wòrdu homenageá. E ta katu kos, meskos bo ta studia, mas bo studia mihor bo ke, mas leu bo ke bai bo tin ku studia mas. Bo tin un trabou ku bo tin un trabou, mas leu ku bo ke destaká den bo trabou, bo tin ku hasi mas. Bo tin ku hasi bo Ke men best. den bida di deporte ta mesun kos. Tur Kon kos. leu bo ke yega, Juist. ah, bo ta Tur dediká kos ta mas bo na dje. determinashon pa logr'é. Kiko ta Asina de, mes. juist. Camille Dammers ta traha ku Guardacosta, korekto? Camille Dammers, no, Camille Dammers ta traha ku Ibiza. E ta Ibiza? pidi ora sega nos. E tin ruman e ora Dammers tambe ku ta. Abigail. Abigail. Awel, papiando di nan, durante di e fula fin di siman kinan, National Geographic a filma Guardacosta Hulandes den Caribe. Ah, sí, Dus sí, sí. Aruba, Bonaire, Kòrsou, ful un documentario basta largo, kaminda bo ta wak kon nan ta tira control y den controlnan spontaneamente nan a haya droga, ilegalnan, anto bo ta wak kon Aruba ta traha compara ku Kòrsou atrobe Bonaire. Hopi great, ful un documentario, si mi no ta ekiboká di dos ora largo ku nan a pasa na National Geographic. Sí, sí, e ta un Mustrando e team, documentario. e team di Guardacosta hopi great, mi a disfruta wak. Sí, sí, e ta un documentario dediká na loke ta trata e trabou di Coast Guard. Reino Coast Guard di Reino Hulandes, dus nos nos Coast Guard y bo ta wak diferente post. Sí. Dus Sint Maarten, Kòrsou, Aruba, ya Boneiru mas ku klaro no ta no ta den, pero nan ta nan ta menshon'é si. Sí, pasobra nan ta kontrolá tòg e awanan tambe Sí, teritorial. sí. Pero maya hopi great, unda bo ta wak asta e reskatenan ku nan a hasi tambe riba lamá. Hopi nice mes, un tremendo trabou di Tremendo documentario mas cu claro. Mi tambe wak, mi tambe Sí, pone. y mi gos'é pasobra ora nan ta menciona Aruba, mi ta haya great, bo sa ora nan ta mustra tambe cu nos ta safe y nos ta cuida nos awanan territorial, nos ta cuida nos costanan, esey ta e parti mas importante cu nan ta wak cu nos ta haci un esfuerzo grandi pasobra nan ta bisa tambe tur dia ta un dia diferente, tur dia bo tin cu evita cu conan ilicito, ilegal ta drenta Aruba. Asina bo tin ku kuida nos Bon kosta tambe, promoshon pa no? Aruba, by the way. Bo tin ku kuida nos kosta hopi bon. I promé ku nos pasa pa e parti di mainta informativo, nos tin ku menshoná ku beach tennis tambe a kuminsá. Wow, ma wak un parti di bo notisia aki. Wow. Beach tennis. Mirando kon e esenario so ku tin prepará, e tribune. E tribune. Ma kere ku nos no ta na Aruba. E tribune ta grandísimo. Sí. Wow. Grandi. Sumamente bunita. Pa bien e organisadornan pa e e e E logro, no logro grandi. E logro aki pasobra esaki ta algo ku ku nunka antes bisto na Aruba, un stadion kompleto pa djis beach tennis. Beach tennis ta djis un dje deportenan mi ta kere ku mas a krese riba nos pais i e siman aki desde ayera te ku djadumingo ku ta bini ta bai ta un fiesta total tur dia. Wega desde nuebe ora i mainta, mas ku 3000 wega ta bai wòrdu hunga. Imaginao. Bo tin un informashon kuantu pais a bin spesial? Mi tin 1200 partisipante ongeveer ta bai tin. Paisnan ta diferente pais, mi no a menshoná spesífikamente kuantu pais, pero 1200 atleta ta bai ta hungando durante ful e siman aki. I tur dia tin algu diferente, yegando djaranson, djaweps. Despues djabièrnè ta inisiá ku e parti profeshonal sí, e ITF, kual ta esun ku tin 70.000 dòler den wega. Djabièrnè, djasabra, djadumingu. Pero tur dia e ta un e ta un torneo tambe pa tur e amateurnan, tur esnan ku na Aruba ta praktiká e deporte aki di beach tennis. Entonces mas ku klaro ban ayanan na Bushiri i i i aportá. I no no kita so e e e propaganda impagabel ku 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 Aruba Ta haya, ta haña di e e periodistanan internashonal ku ta biaha bini pa kubri e evento Kubri aki. esaki, si. No esaki so, mi ta magina bo si bo ta traha a kabi bin for di Chile. Un deporti un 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 reportero na Chile haña oportunidat e ta bin Aruba. Klaro. E ta bisa bo. Ora ora bo bisa ora bo bisa ku bo ta dje Aruba, ora ora kualkier hende ku rekonosé bo riba ora bo ta afó, kualkier hende ku bisa bo bo ta dje Aruba nan ta bisa bo, eh bo ta di paraiso. Bo ta di paraiso. Klaro. Isla Feliz. Isla Feliz, nos ta dje nan. Dus e unda bo ta bini pa vakansi, ami ta biba. Entonces nan ta e ta e ta ègt leuk kon hende ta papia dje Aruba ora bo ta afó. Fantástiko. Bueno, great pa tende esakinan, Xiomara. Un programa grandi ku nos ta spera awe trobe habriendo e siman. Laga nos pasa un momento esaki aki riba nos Mainta Informativo. I nos ta inisiá di biaha ku nos promé informe. Siman pasá durante e bishita di Su Altesa Real Prinses Beatrix na Aruba, el a bishitá Neptali Park i Telefon pa Hubentut. I mas den oranan di atardi, Altesa Real a hasi un rekorido den e área di Spaans Lagoon i konosé mas di e proyekto Turning the Tide. Aki, empleadonan di Fundashon Parke Nashonal Aruba a presentá e proyekto piloto ku ta un kolaborashon di Universidat di Aruba, Fundashon Skobbel Bobbles i Wageningen University and Research. Prinses Beatrix a konosé un poko mas di e inisiativanan ku ta tumando lugar pa ku adaptashon na kambio di klima i restaurashon di naturalesa aki riba nos isla. Patrick Evoran. Ayera nuebe di novèmber a yama bon bini na Prinses Beatrix den e área di Spaanse Lagoon i asina aki Su Altesa por a diskubrí un poko mas di e diferente trabounan ku ta tumando lugar di parti Fundashon Parke Nashonal Aruba. Na 2017, Prinses Beatrix a hasi un bishita na Aruba kaba i a traspasá e área di Spaans Lagoon pa Parke Nashonal Aruba. I awor, algun añanan despues por a yama bon biní na Su Altesa Real un bes mas i a demostrá algun proyektonan, entre otro e modelo di Mars Reef System. Tyson Lopez, CEO di Fundacion Parke Nacional Aruba, ta splica un poco mas di agenda pa e dia, como tambe kico e bishita aki di Prinses Beatrix ta nifica pa e fundacion. Den e area aki nos ta papia eigenlijk over di diferente proyectonan cu nos ta haciendo, encerrando coralnan artificial cu nos ta poniendo den e parti marino, pero tambe trahando riba e restauracion di e mangelnan. Prinses Beatrix ta eigenlijk un di nos patronnan di naturalesa, e ta stima naturalesa, e ta eigenlijk tambe forma parti di DCNA, dus Dutch Caribbean Nature Alliance, y riba esey tambe nos a bishita, nos a invit'é eigenlijk pa bin Aruba pa dun'é un update pa asina nos mustra kico ta locual nos ta haciendo. Awe nos ta kinan na Roitaki prome, dus nos ta bay un tiki mas banda di Balashi pa mustr'el eigenlijk e proyecto di Shoco, con nos ta conservando Shoco, y pa yan parti mas ainda nos lo ta den Parke Nacional Arikok mes na Fontein. Pa asina nos mustr'el eigenlijk un otro proyecto di introduccion di un parha cu nos ta bay introduci bek. Esakinan ta proyectonan echt hopi importante cu nos ta trahando e ultimo añanan riba djele, cu ta costa hopi energia y nos ta orguyoso di por mustra esaki tambe. E ta importante pa nos pasobra asina eigenlijk nos ta haya e plataforma tambe pa mustra con e mundo henter eigenlijk locual cu Aruba ta haciendo pa conservacion di naturalesa. Hopi biaha e tematica di conservacion di naturalesa no ta dje prominente ey. Dus esaki ta eigenlijk un momento pa nos por highlight y mustra kico ta locual nos ta haciendo. I djabièrnè mainta Prinses Beatrix a atendé un evento privá na Parke Nashonal Arikok huntu ku Minister di Naturalesa Ursel Arends. Prensa hulandes i lokal a bishitá un área den e parke ku ta kas di un paranan endémiko na Aruba, esta e lora. Ekspertonan di Parke Nashonal Arikok a inisiá ku un proyekto pa konservá e espesie aki ku poko poko ta desaparesiendo. Aldrich Werleman tin e detayenan dje kaminata dor di naturalesa úniko di Parke Nashonal Arikok. Bou guia di un miembro di e staf di e proyekto di e konservashon di espesie ku nos konosé komo lora, Prinses Beatrix a yega na e área ku ta e inisio di e proyekto pa reintrodusí e lora i pa konservá e espesie endémiko aki na Aruba. Na yegada, Prinses Beatrix a saludá staf i personal di Parke Nashonal Arikok kaminda mesora a guia su altesa pa un sitio kaminda Prinses a haya un splikashon amplio di e proyekto en kuestion. Djei a guia Prinses Beatrix pa asina konosé e embergadura di e proyekto aki komo tambe pa interaktuá i wak e espesie lora mas di serka. Despues ku a kombersá un poko mas ku ekspertonan di parke riba importansia di e proyekto di konservashon, Prinses Beatrix a dispidí di esnan enkargá ku Parke Nashonal Arikok i a deseá nan hopi éksito ku e proyekto aki. Minister Ursell Arends ku a kompañá Prinses Beatrix den e rekorido aki ta duna impreshon di e bishita importante aki na e Konservatorio di Preservashon di e Lora. Mi ta tin e honor pa asina kinanan bishita e loranan ku ta preparando pa wòrdu release dentro di pronto bèk den e naturalesa di Aruba. Proyekto aki ya kaba tin un periodo andando kaminda ku FPNA i konhuntamente ku otro stakeholdersnan tantu di gobièrnu pero sektor privá ta trahando pa hasi esaki posibel. Mi mester bisa ku ta di atmirá pa mira e trabounan ku a wòrdu hasí pa nos por ta yegando kasi serka pa release esakinan. Despues di ochenta aña e loranan ta hasi nan introdukshon na Aruba i nos ta spera tambe ku e komunidat di Aruba por yuda nos garantisá e seguridat di e loranan aki pa asina kinan nan por sigui e kandidat por sigui oumentá den nos naturalesa pa nos por yega na un populashon ku por ta sostenibel i por sigui krese. Esei ta e meta. Mi ta kere ku nos tur komo arubiano kier mira e loranan wòrdu reintrodusí den nos naturalesa, pero e ta bai rekerí di nos tur tambe pa garantisá ku e proyekto aki ta suksesful. Aldrich Warleman, Telenoticia. Den un entrevista ku vosero di Departamento di Progreso Laboral Richonel Stamper, el a elaborá riba e proyekto piloto yamá Mi Trayekto pa Progreso Personal i Laboral. DPL a uni ku Departamento di Asuntunan Sosial i Sentro di Hóben i Famia pa bin ku un proyekto kaminda lo bai duna training pa yuda esnan ku mester i ta deseá un trabou. Tambe señor Stamper ta indiká ku nan ròl den e proyekto aki ta riba e aspekto di e persona su derecho i obligashonnan komo un buskadó di trabou. Vocero di DPL Richonel Stamper ta sigui elaborá. Esaki nos ta bai ta hasiendo den, manera mi a bisa, seis pa shete siman largo, kuminsando promé ku e desaroyo personal di e personanan aki, pasobra ku hopi biaha kisas nos tin difikultatnan personal ku ta stroba nos di por haya un trabou. I p'esei nos kier atendé ku esaki debidamente, konhuntamente ku Departamento di Asunto Sosial i tambe Sentro pa Hóben i Famia nos a uni I bin ku e inisiativa aki pa bin ku un trayekto, manera mi a bisa ku inisialmente ta pa hende muhé, pero nos lo bai tin tambe den futuro serkano oportunidat pa hende hòmber òf tambe pa gruponan miksto. Pues nos a kuminsá ku esaki komo un pilot project pa wak kon e ta bai. Na nos opinion, nos a kuminsá ayera ku e proyekto, mester bisa ku ta un grupo di mas o ménos diesinku persona ta partisipando Na e trayekto aki i e reakshon ta ta hopi bon, hopi positivo, di kual nos ta premirá tambe ku e siguiente trayekto di workshopsnan tambe ta bai ta eksitoso. Pues den futuro e ta bira un parti stratégiko di DPL, kisas huntu ku e otro instansianan menshoná. Pero si ku nos lo bai hasi esaki frekuentemente pa asina yuda esnan ku tin difikultat òf retonan pa por subi merkado laboral pa nan por haya un oportunidat. Na final di e trayekto nos lo organisá tambe diferente entrevistanan ku dunadornan di trabou, pues na final di e trayekto nan lo haya un sertifikado ku nan a pasa den un trayekto di kapasitashon kaminda ku esei tambe por pisa hopi pa nan por haya un trabou. No, esaki ta bai riba tur sektor, e ta a base tambe klaro di e hendenan eksperiensia i tambe nan kapasidatnan. Pues tur esei a wòrdu analisá kaba promé ku a kuminsá ku e proyekto. Nos a selektá den e kantidat di hendenan ku ta partisipá a base tambe di nan edat, a base di nan kapasitashon, a base di nan potenshalnan i a base di esei nos ta selektá gruponan ku ta bai ta partisipando poko poko den e trayekto aki. Resientemente Fundacion Autismo Aruba a presenta su campaña di fin di aña caminda lo haci un fundraising dinner pa asina e fundacion por sigui aporta na proyectonan pa e comunidad di Aruba. Fundacion Autismo Aruba conhuntamente cu Amsterdam Manor Beach Resort lo organisa e dinner aki dia 24 di november proximo. Presidente y miembro di Fundacion Autismo Aruba y representante di Amsterdam Manor Beach Resort ta elabora mas riba e fundraising event aki. Y nos ta purba di tur aña tin un evento un tiki mas grandi unda asina nos por ser conoci cu hendenan nobo pero tambe hendenan por ser conoci cu Fundacion Autismo Aruba. Y e aña aki un biaha mas nos a partner cu Amsterdam Manor Beach Resort y den e caso aki na restaurant Passions on the Beach pa nos por haci e fundraiser aki. E aña aki nos a pone e restaurant Passions na disponibilidad den colaboracion tambe hunto cu vendors local pa asina nos por host un three course dinner pa hunto cu e fundacion. E menu ta, dus e dinner ta consisti di un three course menu cu ta 75 dollar pa persona. Nos ta den 50% capacity en cuanto di e evento di fundraising dinner di dia 24 di november aki na Passions on the Beach. E capacidad pa loke ta e lugar ta 100 hende, dus mi ta kier aclaria tur hende pa por please pick up bo spot pa ta den e fundraising dinner pa asina bo no bay ta cay afo den e recaudamento di fondo pa loke ta di Fundacion Autismo. Tin diferente proyectonan cu nos ta bezig con ele durante aña pa concientisa y crea educacion, pero mi ta pensa tambe ta importante pa bisa over di e proyectonan cu Fundacion Autismo ta haci patras di cortina na modo di bisa of e cosnan cu por ta otro hende no ta wak. Fundacion Autismo ta forma parti di diferente comision nacional y werkgroepnan nacional pa asina nos por yega na cambio sistematico y por yega na inclusion pa muchanan y personanan autista, pero no solamente autista pero tambe cu otro trastorno di desaroyo y desabilidadnan. Esaki ta cosnan cu hopi biaha mi persona ta forma parti di djele y asina nos ta logra trece e cambionan structural cu nos lo kier wak den nos comunidad. Tambe nos ta hasi one on one hopi biaha ku edukadornan i mayornan ora ku tin un pregunta. Ounke ku Fundashon Outismo no ta un service provider direkto, nos ta purba si di guia i eigenlijk bo por bisa adviseer, duna konseho na e profeshonalnan i e mayornan unda pa nan kana e kaminda nesesario pa nan por yega na e nesesidatnan aki. I asina nos ta traha tambe ku diferente organisashonnan pa nan por brinda mihó guia ora ku e personanan yega akinan. I e situashon di violensia doméstiko ta kresiendo den e komunidat latina. E sifranan ta superá e averahe nashonal na Merka. Organisashonnan ku ta asistí víktima ta señalá ku pa falta di informashon ta mantené e víktimanan den silensio, apesar tin leinan i kaminda imigratorio pa protekshon. Como a los dos años empezaron los problemas, me empezaba a golpear, me empezaba a insultar, golpeaba a la niña también. Esta es la historia de María, a quien hemos cambiado el nombre para proteger su identidad. Una inmigrante que llegó a Estados Unidos con tan solo 18 años huyendo de la violencia pandillera. Ellos me tenían trabajando y pues yo no ganaba lo que era absolutamente nada. Relata que al llegar sus propios familiares la explotaban, lo que a su vez la empujó a involucrarse en relaciones abusivas. Conocía al papá de los otros niños que tengo. Salí embarazada después del otro niño. Todo el tiempo fue así, golpes, maltrato verbal, físico. Me liberé de una situación abusiva y para volver a caer a lo mismo. Hasta que en algún punto la violencia se volvió insostenible. Y cuando me agarró del cuello me aventó a la cama. Cuando me tiró a la cama, se me, se me tiró encima. Cuando se me tiró encima, me agarró de las dos manos. Él agarró una almohada y me la puso en la cara. Me estaba ahogando. La experiencia de María no es aislada. Según los Centros para el Control y Prevención de Enfermedades, el 34,4% de las latinas dicen haber experimentado violencia doméstica en algún momento de su vida. Una cifra que supera el promedio nacional en Estados Unidos y que Ana Artiga conoce de primera mano. Yo quiero ayudarle a las inmigrantes, a las madres inmigrantes, a que no pasen lo que yo he pasado, por lo menos darles una guía, una educación, que no se sientan solas como yo me, lo, me sentí. Ana experimentó violencia por parte de una pareja abusiva hace 15 años y hoy ayuda a mujeres como María, conectándolas con recursos y organizaciones. Y les hago saber si ustedes viajaron de tan lejos y tener ese coraje de cambiar las circunstancias de su vida, ya, pues ¿por qué no lo vamos a hacer aquí? Si aquí estamos privilegiados, tenemos leyes que nos apoyan. Organizaciones que defienden a las víctimas de violencia doméstica señalan que el principal desafío con la comunidad latina es el desconocimiento sobre sus derechos y de los programas y recursos que los protegen. Las personas a menudo se sienten desesperadas y creen que están solas y que no existen recursos ni servicios para ellas. Y muchas veces el perpetrador les dice eso o les hace creer que el abuso es culpa suya. Así como el temor de que una eventual denuncia suya pueda impactar en su estatus migratorio. Cada persona que está experimentando eso debe tener este, este coraje ¿no? de llamar a la policía, denunciarlo. Um, o también de, de solicitar una orden de protección. Eso no tiene impacto sobre su estatus. El Servicio Inmigratorio de Estados Unidos contempla mecanismos de protección para quienes hayan sufrido violencia en territorio estadounidense, aun cuando se trate de inmigrantes indocumentados. La visa U y la ley contra la violencia hacia la mujer, conocida como VAWA, abren un camino hacia la residencia para quienes sufrieron violencia doméstica. Vías que personas como María han utilizado para protegerse de sus agresores. Y mientras espera una resolución de su petición inmigratoria, María cuenta lo que la mantiene fuerte en medio de los desafíos. Mis hijos, mis hijos son mi motor porque por ellos son los que lucho día a día. Belén Mora, Voz de América, Washington. Den parti tecnologia, e fabrica surcoreano di telefon Samsung ta den preparacion pa lansa un otro servicio otro aña. Esaki ta traduccion di idioma den tempo real durante yamada basa riba tecnologia di inteligencia artificial. Traducción a tiempo real durante las llamadas. Ese es el nuevo servicio que planea ofrecer el fabricante surcoreano de teléfonos Samsung Electronics. Según un representante de la empresa, la herramienta basada en tecnología de inteligencia artificial se incorporará en el nuevo modelo Galaxy, que se lanzará a comienzos de 2024, y permitirá traducción a tiempo real en audio y texto mientras los interlocutores están en línea, incluso si uno de ellos no utiliza un teléfono Samsung. En un comunicado, la compañía destacó que hablar con un extranjero será tan sencillo como activar los subtítulos en las plataformas de visionado en línea y aseguró que las conversaciones privadas quedarán bloqueadas en los dispositivos. Todavía se está por determinar el número de idiomas disponibles. La firma surcoreana, la mayor fabricante de teléfonos inteligentes del mundo, está desarrollando un modelo de inteligencia artificial generativa llamado Samsung Gauss con aplicaciones de lenguaje, código e imagen, y que actualmente ya se utiliza en el personal de la empresa. La compañía quiere incorporar este sistema al resto de su amplia cartera de productos en un futuro cercano. Y televidente, prome cu nos conclui cu e informativo, nos ta pasa pa Ivan pa duna nos locual ta trata situacion di tempo. Pawe. Nos Tempo ta un presentacion di The Specialist. Kico ta informa nos e tempo pa awe djaluna diestres di november? Mientras poco poco nos ta yegando n'e final di e temporada di horcan e fin di e luna aki, n'e momento aki no tin ningun tropical formando riba lama Atlantico ni Caribe. Informacion general ta cu riba lama Caribe y nos region tin un disturbio den e nivelnan mas abou di atmosfera cu ta moviendo poco poco den direccion pabou. Mayoria di e sistema aki ta pasando parti pa nort di nos isla y esaki ta treciendo humedad den nos region local, locual por induci algun yobida pasahero te breve riba cierto parti di nos isla. No ta kita for cu por tin actividadnan leve di lamper cu strena. Durante dia awe durante ora di mainta shelo lo habri poco mas y despues di tres or lo nos tin mas actividad di nubia pasando nos region. Kondishon pa mayan djamars ta mustra ku ta bai tin ménos nublá, ke men un poko mas solo. Kondishon di lamá pa awe i mayan ta trankil te moderá den zùit i den área di nos hotèlnan grandi den Westpunt. Kondishon di lamá ta generalmente moderá ku olanan entre sinku pa ocho pia. Esaki ta pone meteo sugerí pa operadornan di bote chikito pa bai ku koutela n'e áreanan di nos kosta. Ku esaki nos ta sera nos mainta informativo. Nos guestnan ya ta sega nos. Nos ta kuminsá ku e parti informashon aki djis ora nos ta bèk. Hombu, ta hopi bon mes mi entiero tabata regla. Danki na Onderlinge Hulp. Anto awor a bira mihó. Mas fin tempu a bira moderno. Awendia Onderlinge Hulp tin por ehèmpel un portal online kaminda bo por manehá bo pólisa, fakturanan i hopi mas. Asina bo por regla tur kos aun mas mihó. Ah, moderno! Ok, ok, e ta zona bon si. Bon, bon, moderno ta tremendo! Onderlinge Hulp, e úniko seguro di entiero ku un portal online. Un eksperensia moderno i fásil. Progreso, Oswin. Esaki ta futuro. Laga mi double check e lastu kosnan promé mi biaha. Tarheta di krédito i multicard ta reglá. E kódigo sekreto di mi tarheta di krédito i multicard ta reglá? Tarheta di débito ta active pa uso den exterior. I mi Banco di Caribe Online Token ta den maleta. Regla bo asuntunan finansiero promé bo bai ku fakansi. Risibí un balans digital pa pisa maleta grátis i biaha trankilamente ku Banco di Caribe. Bishitá nos wèpsait pa e kondishonnan di e kampaña. Banco di Caribe. Sinti e libertad di pick and choose. Servicionan di cas cu Setar. Internet, telefon y television combina loke bo mester. Setar, e compania cu ta duna bo un experiencia completo. Hui. Supper de lot. Awo bosonan ta bai haya. Bon bai mi yu. Bon bai mai. Mi a haya un skarpion pafó. Kruminga den kushina. Ok, mi ta manda un dje na di bia. Un di e gainan. Wak pa bo mes bin. Awor si ta bon. Ok, mi ta na kaminda. Ya mai, Ruminga haña, Scorpion a haña. E matanan si ma mira un par ku pispis. Mai ta rabia si mi laga un dje gana bin hasi esei si, no? Ta bon mi yu, masha danki. Bin pa mi sunche kabes. Y nos ta back deseando bo keto bay un bon siman. Mi ta spera cu esaki lo ta great pa bo y si bo cumpli un aña mas di bida awe sigur sigur nos felicitacion pa bo cumpli hopi mas aña di bida. Awe diestres di november pa nos un placer di tin hunto cu nos despues di mas cu un aña of un aña o un tiki mas cu nos a mira ele pero e ta back cerca nos pa nos por conversa pasobra tin informacion di parti nos ta conversando cu Oswald. Kon ta bai Oswald? Kon ta di wak bo atrobe? Danki igualmente, si, si. Oswald ta kinan pa konta nos un poko pasobra tin informashonnan hopi importante pa nos studiantenan, espesialmente aki na Aruba, ku bo ta pendiente pa kuminsá prepará pa bai studia internashonal na Hulanda òf na Merka, pero ta importante pa bo ta bon informá i awenochi tin e oportunidat pa bo haña esaki. Konta nos un poko, Oswald. No, bon, den den pasado semper nos a duna informashon den nòmber di e hogeschool, anto ami den nòmber di Fontes. Pero nos a pensa ku nos a mira ku hopi bia ku nos ta mira ku e muchanan no ta skohe e estudio ku nan mes kier. Nan kier. Esei ta keda un problema, no? Si, na, na. Pero esei ta bin hopi biaha den dor di falta di haña informashon. Informashon. Na tempu. Aha. Òf e hóbennan tambe no sa unda pa buska. No, anto e intenshon awor kinanan ku nos ta bai duna nan, mustra nan, duna nan manera un workshop Kon nan por buska e estudio, anto despues kua skolnan ta ta ofresé, kua hogescholennan ta ofresé e e sierto estudio, anto despues bo bai konsentrá, laga nos bisa por ehèmpel un mucha kis elektrotèknik, elektrotèknik nos por haña tur kaminda. Pero si bo ta interesá por ehèmpel den industriële automatisering òf bo ta interesá den den energieomzetting, energietransitie, kada hogeschool tin nan mesun spesialidat. Anto anto eseinan e muchanan no ta realisá, nan ta wak solamente pa e título elektrotèknik òf bouwkunde. Anto siendo ku tin hopi mas. Si. Anto esei ta meskos ku ICT, ICT por ehempel awor kinan ta hopi grandi, anto nos ta papia di smart industries, industrial 4.0, IoT, data science, tur esei nan ta ofresé, pero te muchanan mester hasi den promé ku nan kuminsá un estudio nan tambe mester bai hasi un pre-estudio pa wak kiko nan kier. Anto e ora nos por bai kuminsá, nos por bisa, oke, mihó bo bai tal skol, òf bo ta bai den norde òf den e zuiden di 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 Hulanda, pero den pasado mas tantu nan ta kis, oke, mi ta kis Rotterdam òf mi ta kis Eindhoven òf mi ta kis Den Haag. Hopi biaha esei tambe ta un problema. Sí, solamente pa pasobra nan tin un amigo òf Konosí. Konosí, klaro, pa pa vang op. Sí, sí. Vooral bo tin un hende ku bo no tin famia, bo no tin konosí, bo ke bai Hulanda, bo ta buska un un siudat ku bo tin konosínan ku por yuda bo. Sí, sí. Anto esei ta, anke ku nan ta hasi nan esfuerso pa yuda e e e e mucha, pero tòg asina ku nan kuminsá e studio tur ta nan tur ta okupá ke mena no tin tempu pa sigui guia un dje e sigui guia e estudiante nobo. Anto e p'esei awor ke nan nos ta purba di duna nan tur e informashon, no solamente informashon di e studio pero tambe lugar pa biba, kon pa biba na na Hulanda pasobra ya tin den noticia pa wak hopi hopi ta bo ta tene ku ya e woningnood ta ta grandi pa e studiante na na Hulanda pero tog nos ke purba nan pa guia nan pa nan haya un Esei tambe por ta un strobo pa un estorbo pa e muchanan no bo ta bai pa studia pero si bo no tin un bon kaminda pa biba bo ta struggle ku esaki bo ta biba serka Famia. Otro famia, otro cas cu hendenan cu bo no conoce. Esey ta un. Y, y, y ta, e ta haci influencia den bo forma di studia. No, sigur, sigur. Pasobra asina cu bo, bo cuminsa, bo ta pensa, ok, awor mi ta bay concentra riba mi estudio, bisiña tin otro cos pa haci, of e otro hendenan cu ta biba den e cas tambe tin otro cos di haci, kimen nunca bo no por concentra riba bo estudio. Anto despues, durante e aña, semper bo mester sigui busca un kas nobo òf un kamber nobo, anto esei ta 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 duna hopi preshon riba e muchanan. Pero awor loke nos ke nos ke ofresé ta òf pa duna nan un un lugá pa keda un aña, anto den durante e aña nan por sigui ku ku yudansa nan por sigui buska un otro kamber. Te awor e ta logra. E ta logra. E ta logra. Pero e estudiantenan mes mester duna inisiativa, tuma inisiativa pa sigui buska, pasobra nan no, bo mes mester tene kontakto. Anto ora e hendenan ku ta hür kamber, e ora nan ta wak e persona ken bo ta, anto e ora dor asina bo ta haya, e chèns ta bira mas grandi. Esei ta un di e struggle mas grandi ku na e momento ku tin ku studiantenan Hulanda, kas, lugá di biba. Lugá di kas. Bo mester a hasi el dos òf tres aña adelantá kaba eigenlijk. Sí, anto e problema ta tambe ku e temponan awor ki nan promé ku bo haya bo bo laga mi pidi un kontrakt di kas bo mester tin un BSN-nummer, e burgerservicenummer, anto na Antias nos nos no tin un BSN-nummer ku ta konosí den Hulanda, ke men awor ki nan ta nan tin e oportunidat di pidi un BSN-nummer, anto si nan yega na Hulanda nan por nan ta habri nan bankrekening rekeningnummer, nan por yena kontrakt di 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 hür, tur kos ziekenfonds, tur e kosnan nan ta pasobra bo mester di e BSN-nummer. Anto ke men for di Antias kaba ya nan ta prepará, nan tin e number kaba, nan por kuminsá yena nan tur nan informashon, tur loke ku nan mester laga nos bisa e administratie nan por hasi, kasi nan yega na Hulanda nan por sigui kuné. Sigui kuné. Esaki ta informashonnan válido ku lo tuma lugar awe nochi? Awe nochi na API, na Kolegio API na den Oranjestad ta Venusstraat, anto mi ta mi ke gradisí tambe tur e E dekannan di API ku a ofresé nos ku nos por hasi e uso di nan di nan lugar pa asina ku nos por haya no muchanan solamente di API pero tambe di Colegio Arubano, mi a tende di Bon Plezier College, anto di na Nigel Matthew, tur esenan ta. Dus e nivo mavo ta welkom? E ta Of e ta bai pa havo vwo? Havo vwo. Anto esunnan ku ta ke bai hasi un estudio den bachelor, den hogeschool. Pero tambe nos tin un un unu di Vrije Universiteit, anto nan ta bai konta mas tantu pa e e muchanan ku ke bai hasi un studio den geneeskunde. Anto esei tambe mester ta tuma mester duna un poko atenshon. So geneeskunde tambe ta meskos ku e otro E otro of e vaknan of beroep ta un kos masha grandi ante e ora ta. Ami ta di opinion no Oswald, no no solamente havo of mavo, havo of vwo, komo mavo student bo ta den bo laatste jaar, bai, bai buska informashon pasobra bo next step ta havo, anto e ora ei maybe vwo, o por momento ya ku bo drenta havo ya bo tin Delantá kaba bo ku kuminsá prepará. Sí, prepará kon bo futuro lo bai bai kon bo ke bai kiko bo ke logra den bo futuro. Mi ta kere den den pasado semper nos e e keuze ta fásil pa nos, pa ami ta fásil, mi tin kuatro ofishi, elektro, bouwkunde, werk, tres kos òf kuatro, pero awor kinan e ta asina grandi ku men ta ya. Mi ta comprende cu e muchanan por tin problema pa haci un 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 scoge un estudio cu nan ta bisa esaki nan kier. Anto esey nos ta bay purba duna nan door di workshop, nan tambe ta interactivo, ke men awenochi nan ta bay nan mes ta bay participa den un un nan ta bay yena formulario pa wak kico manera un studiekeuze kico nan ta nan interes. Anto esey lo mustra nan ok si bo interes ta tal estudio bo por bay tal hogeschool. Basá riba eksperensianan ku boso a haña ku studiantenan den pasado, esei a motivá boso pa bin ku e forma aki, e biaha aki? Sí. Anto pasobra na den 2018 a zona ku hopi hogeschool ta bisa ku e studiantenan ku ta bin di Antias òf di Kariben nan ta kuminsá pero despues Nan ta desaparesé. Nan a kambia di estudio òf nan ta stòp di estudio. Anto e ora no tin niun hende pa pa guia nan. Anto anto ora nos ta hasi algun onderzoek a wòrdu hasí, anto for di e onderzoek nan na nos a bisa oke nos tin un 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 e hogeschoolnan a bini huntu pa duna mas atenshon na e studiantenan for di Karibe, no solamente Antias Holandes, pero tambe di Suriname tambe ta haya e informashon ei. Anto. Importante ta pa ora bo yega einan tòg lo tin mas atenshon. Mi ta mi ta maginá ku esei ta e difísil, no? Nos ta haña tur informashon akinan, nos ta bai ku un motivashon asina grandi, pero ora yega Hulanda mes, Awor esei tambe. Bo ta bo Jezelf op je eigen eilandje, sí, sí, sí. No? Pero esei tambe ta tambe a cambia. Pasobra tur e hogeschoolnan cu ta participa awenochi, tur di nan tin un programa especialmente pe pe estudiante nobo prome cu school a cuminsa, tin informacion. Anto Den momento ei nan tin e e oportunidat tambe pa nan ta bai nan ta bai wak kiko e studio nan ta bai hasi, anto e ora nan por realisá tòg mi por kambia. Anto e e ora e momento ei ainda nan tin e chèns di kambia e studio promé ku en sèptèmber. Anto e ora no ta kosta nan niun aña, no ta kosta nan niun nan ta haya studievertraging. Anto tur esei nan ta purba hasi. Pero tambe nan tin ke men ontspanning tambe, nan ta bin huntu, sera konosí ku e antianonan ku ta biba ei abounan òf ku anto e ora nan por por interkambiá eksperensia. Si mi magi touch un tema un poko tiki delikado, hopi biaha hende no ta gusta papia di dje, pero ta realidat ku nos ku ta bini di Aruba, Antias, nos ta enfrentá e mentalidat hulandes. Anto einan ta bin e falt, e sintimento un poko diskriminatorio. Kon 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 bo sta atendé ku e parti aki pa nos tin tòg un un bos? Awel, esei awor kinan tambe na e hogeschoolnan nos ta duna atenshon riba esei, nos ta Duna anshon riba e tópiko ei no solamente pa e studiantenan di Antias, pero e studiante tambe di otro paisnan di afó, pasobra na diferente hogescholennan nan tin nan programa internashonal, anto tin hopi antianos ta bini e programanan ei, pero otro di otro pais tambe. Anto nos ta duna informashonnan na e studiantenan hulandes ku ta e kaba ku nos tin e grupo internashonal, anto nos tin programa tambe intercultural awareness ku e studiantenan hulandes tambe ta bai partisipá huntu ku e grupo internashonal. Anto dor esei nan ta integrá, nos tambe ta hasi rollenspel, laga nos bisa kon un Un antiano ta reakshoná, por ehèmpel, riba kalke pregunta, anto kon un hulandes ta reakshoná, anto nos ta bai wak kon nan reaksi ta. Anto e ora den esei nos ta purba buska un balansa. Si. Ta importante. Anto si. Anto, anto ami mes, ami mes, ami ta un, ami ta tèknik, mi ta, pero mi tambe a tuma parti na un, un rollenspel asina. Klaro. Bo ta wak ku tur di nan. E momento, den prome momento nan ta niun da papia, pero despues e cos ta cuminsa cuminsa draai. Yes, yes. Anto. Oswald, hopi hopi danki pa comparti esaki cu nos. Si, si. Spera awe nochi tuma e alumno, mayornan. Si, anto e mayornan, mayornan tambe ta a wordo invita, nan tambe por participa. Anto por ta nos nos a nan por bini na, nos ta cuminsa shete or di anochi, shete or ten te cu nuebe or. Anto despues mayornan tin oportunidad di puntra pregunta pasobra ya e mayornan tambe ta ta Claro. mester steun nan Sigur yunan. sigur. Hopi hopi danki. De nada. Nos ta bai pa Balans di Bida hunto cu Mitzi. Aki rato nos ta bek cu nos siguiente invitado. Bon bini un biaha mas na nos segmento Balans di Bida. Siman pasá nos a papia over di memoria i awor nos ta kontinuá ku diferente tipo di memoria. Nos a menshoná memoria sensorial, nos a menshoná korto plaso i nos a menshoná esunnan di largo plaso. Awor nos ta bai menshoná e memoria ku tin episodenan kòrtiko òf nan ta wòrdu yamá episódiko. I esaki nan ta referí na kontisimentunan, por ehèmpel, di bo propio di di bo propio eksperiencia, e ta e ta e ta wak tur lokual ta bo biografia total di bo bida i tambe e ta esun ku ta rekordá Kada momento di bo pasado i kada kosnan ku bo por haña i esei asta e kumpleañonan ku bo tabata tin ántes, esei ta esunnan mas serka di lokual ta e episódiko. Tambe bo tin e memoria semántika ku ta e konosimentu ku ta inkluí tur tur kos ku ta echosnan, datos i tambe konseptonan rònt di nos i asina komo vokabulario ku nos ta papia i nos ta siña. Ehèmpel, un un aña ku ta yega bijvoorbeeld na un persona ku el a wak el a bai na luna, entonces de repente nos ta bisa, ah, nos tin nos tin e storia ei. I e historia ei despues nos ta ripará ku nos ta kòrd'el despues di hopi tempu. Òf e hendenan ta ta bisa, ah, eklipse di luna, anto bo ta wak ku hopi añanan atras, Bo ta kòrda sierto kosnan relashoná ku e memoria semántiko. Tambe nos tin memoria prosidemental ku ta algo ku ta almasená bo abilidatnan. Tremendo, fantástiko, e serebro ta algo Increibel. E ta almacena habilidadnan, e ta tur bo destresa, motoriek, tur eseinan, cana, stuur, ora hende ta stuur, core bicicleta, toca un herment musical, tur eseinan ta drenta den locual ta e memoria procedimental. Y tambe nos tin algun memoria, por ehempel, cu tin funcionnan di consenshi, cu ta e parti di e nivel di consenshi, y esei nos ta sigui na e siguiente segmento pa nos sigui trece mas informacion di locual ta nos memoria. Danki un biaha mas, te otro siman. Danki na Mitzi tambe nos psicologa di cas cu semper ta compaña nos den cada edicion cada siman. Pa abo tambe ta bon informa y diferente temanan tambe cu nos por hasta discuti y debati na cas tambe y entre otro siña di hopi informacion cu nos ta haya. Awe nos ta bay ta conversando pasobra e siman aki ta un siman importante pa ta exacto mañan dia dieskuater Dia Internacional di Diabetes, nos ke para ketu reflexiona kico tur nos ta haci aki riba nos pida baranca pa locual cu ta e tema akinan di biba cu diabetes. E no ta algo facil pero tampoco imposibel y nos tin cuminsa entre otro pa menciona cu for di luna pasa nos a bin ta anuncia un challenge, un reto cu bo tini. Con nos ta haci kita e sucu ey cu hopi bes nos ta haci mal uso di dje te hasta dimas den nos bida diariamente. Sharin awe ta hunto cu nos, Sharin danki pa acompaña mi y nos challenge ta start mañan djamars cu Dios su poder. Si, corecto, mañan djescuatro di november cu ta Dia Mundial di Diabetes. Conta nos un poco di e enfoke na Aruba con nos a haciele cu por ehempel e challenge e reto akinano. Si, no, e aña aki nos tin diferente actividadnan riba e parti concientisacion, pero como eigenlijk nutricionista y dietistanan di Aruba nos a cera cabes pa pensa van ok, con nos por echt pone hende den movecion, pa echt challenge nan mes y haci algo diferente, wak haci nan mas conciente eigenlijk di nan consumo di sucu tambe, anto Pensa na manera creativo con nos nan por reduci nan intake di sucu. Pero manera bo menciona en berdad nos consumo di e sucu agrega ta gewoon mucho halto. Den ca casi casi tur cos hoy-en-dia Jenny y aki ta unda cu hopi hende no ta para keto y wak cu hasta hopi bebidanan cu nos ta cumpra cu ta bisa light of zero e ta propaganda pasobra realmente ora bo wak e label e nutrition facts nan bo ta wak cu e sucu ta scondi pero bao di otro nomber. Sí, e suku tin diferente tipo di nòmber, kasi tur kos ku ta kaba ku oza eigentlik ta un tipo di suku. Pero lokual sí tin, tin algun bebidanan ku ta zero sugar, ku no tin kalorianan den dje tampoko, pero lokual sí nan ta hasi ta agregá sweetenersnan, e zoetstoffennan. Dus nos konosé nan komo stevia òf splenda òf aspartam. Unda ku e produktonan aki nan ta téknikamente safe pa usa, pero tòg nos no ta rekomendá nan pasobra Bo ta keda ku e mesun sensashon zut ku ta ta afektá bo smaakpapillennan, unda ku mas kosnan zut ku mi konsumí, mas mi ta bai tin gana den dje tambe. E ta un adikshon, no? Hopi na mundu, hopi hende ta preferá di no usa suku ètòl òf us'el e mas organic posibel, por ehèmpel den frutanan, pasobra esaki ta pone un tipo di adikshon sin ku bo sa ku bo no por biba sin e suku akinan. Sí, i eigentlik si nos papia di suku nos tin wak un tiki mas breed ku ta Eigenlijk nos carbohidratonan. Nos carbohidratonan cu nos ta haña den pan, den batata, den fruta, etc. Den mi curpa ta kibra, bira sucu. Pero e challenge aki ta specifico riba e sucunan agrega. Manera bo a menciona awor e frutanan tambe ta contene sucu. Pero e fruta, e sucu ei ta kom voor van nature, ja? Dus e no a worde agrega na djele. Y e fruta ta contene su fibra, su vitaminanan tambe, cual juist mi mester di djele. Dus algo manera fruta nos no ta bay elimina durante e challenge aki. Pero na otro banda, si mi koe por ehèmpel un yògùrt ku smak di fruta na djele, ora si nan a agregá èkstra suku. Ora ta mihó mi koe por ehèmpel un yògùrt plain, anto agregá mi mi frutanan fresku na djele. Meskos ku e parti di pan bo menshoná, no? Tin otro opshonnan ku bo por hasi ku no tin muchu suku tampoko den djele. Òf simplemente pa hopi di esnan ku ta kuminsá un forma di alimentashon saludabel no ta kome hariña ètòl. Ja, ja. No, uiteindelijk nos mester di nos fibranan ku nos ta haña den otro produktonan ku karbohidrato, ja, dus juist e produktonan integral, volkoren, whole grain. Eseinan ainda ta esenshal, pero e focus ora aki ta ègt e suku agregá. Pero manera bo ta bisa tin diferente alternativanan ku nos por usa ku tòg nos ta yega na e fibranan ku nos mester. Importante den lesa e label. Hopi bes esaki ta bira un poko difísil pa tur hende, tur hende ta komprondé loke e label akinanan tin para su tras pasobra tin hopi nòmbernan ku nos no ta rekonosé. Aki nan ta unda ku bosonan ta hunga un ròl hopi importante pasobra boso tin asta ta bisa un tabèl unda bosonan por mustra algun ehèmpel tambe riba boso plataforma sosial ku hende por wak i komprondé e lesamentu di labelnan. Sí, en dan eigenlijk ful e siman aki nos ta bai post diferente informashonnan ku ta bai yuda bo durante e challenge aki. Dus nos tin un lista tambe sèt riba nos website kaba di fdaruba. Dot com, bo por klik riba Suku Challenge. Tin un lista di produktonan ku bo ke evitá durante e challenge aki i un lista di produktonan ku juist bo por ta oké pa usa. Pero en bèrdat ora nos lesa labels nos ke wak foral e parti di added sugars. Pasobra manera mi a menshoná tin produktonan ku ta kontené karbohidrato, esaki no ta problema foral si e ta haltu den Den fibra, pero nos ke tene kidou ku e added sugars, e suku agregá na djele. I den e dianan aki nos lo bai post mas informashon di esaki pa miéntras bo ta bezig ku e challenge, bo ta siña mas tambe i por adaptá tambe bo eskohensianan. E challenge akinan ku ta kuminsá djamars ta kaba dia 20, ta pa tur hende, ful famia. Tur, tur hende. En tur hende por partisipá. Anto nan mi ke bisa tambe pasobra tin bia ta bai tin momentonan ku per ongeluk bo a konsumí algu tòg ta kontené suku. Esei no ta nada. E meta di e challenge ta pa konsientisá i pa bo ta mas konsiente di bo eskohensianan. Dus, si bo faya un dia, no problem, nos ta sigui despues atrobe. Esei ta importante, bo ta kuminsá semper bèk. Bo no mester give up anto ban hasi e damage mas grandi di loke ta. I e importante ta ku ful famia por hasiel e dia. Esun mas chikito bai ta esun di mas grandi na kas. Pasobra nunka no ta lat tampoko, Sharine, pa nos kuminsá Come saludabel y manera bo ta bisa controla loke nos ta comiendo. Y e ta yuda tambe ya si nos hacié den un grupo, pasobra nos por controla otro tambe. Ora ora nos spreca van hey nos best di sucu challenge na trabou por ehempel, pero despues mi ta wak mi colega ta bebe un juice durante lunch, mi por bis'ele van hey, Esnan e controle social tambe por yuda. Y awa ta por ta miho cos cu bo por haci durante challenge aki pa evita cu bo ta haci fout eynan. Correcto. E awa di nos ta un di miho na mundo Sharine, anto mi ta bisa pakico no? E awa di nos ta hopi bon mes y nos por bebe cada rato. Awa, koffie, te, zolang nos no agrega sucu na dje, sigur ta un bon opcion. Awoki ta bay pasa dus di di entrante mañan te dia 20, pa bisa mi bos tin hopi actividadnan, bos ta bay ta na diferente caminda, no? Correcto, nos tin nos Kids Program, cu ta un programa di e Federacion Internacional di Diabetes y den colaboracion cu One Happy Island Lions Club y e praktijkondersteunersnan nos lo bishita diferente scolnan. Nos tin cinco scol cu nos lo bishita pa asina duna un workshop riba e e awareness y concientisacion di diabetes tipo dos pero tambe diabetes tipo uno. Banda di esey nos ta bay tin tambe cu One Happy Island Lions Club y e praktijkondersteunersnan djaranson dia diescinco nos lo ta na MFN Noord tambe unda nos haci Nos lo hasi un chekeo di salud kòrtiku i un charla tambe riba enfoke di e diabetes i e parti di alimentashon tambe. I naturalmente nos ta bezig ku un media tour, dus nos ta tur kaminda. I riba nos medianan soshal tambe por haña diferente informashon over di di diabetes. Nos tin nos kurso di Prisma tambe, unda ku djasabra awor nos a introdusí Prisma Prevenshon. Cual ta e prevencion pa haña diabetes den un curso di tres dia. Pero esaki lastimamente ta completamente yen caba. Pero e nan bo ta wak cu nos tin diferente movecion eigenlijk pa tur edad y gericht riba tur tur factor di diabetes. Sherlyn, prome cu nos culmina e parti kinana, boso tin average cifranan di esnan diabetes tipo un y dos na Aruba y si compara esaki cu aña pasa esaki a subi of ke boso ta constata? En dan e cifranan di diabetes tipo un, nos no tin un bon overzicht, locual locual si nos sa cu esnan cu tin diabetes tipo un seke muchanan. Dus edad bou di diesocho aña ta ongeveer 30 mucha na Aruba. Dus e grupo ta hopi mas chikito. Y diabetes tipo dos, si nos wak e cifranan di AZV na 2022, 8.3 di esnan, 8.3% di esnan sigura na AZV ta usando medicamento di diabetes. Dus esaki ta personanan ku por ta ta diagnostiká kaba. Pero Federashon Internashonal ta eigenlijk geef aan tambe ku kasi mitad di esnan ku tin diabetes no ta diagnostiká ainda. Dus kasi mitad di esnan ku ku ta kanando rònt ku un suku haltu no ta konsiente di esaki ainda. Dus esei ta asina importante pa nos hasi e diferente health checks nan aki, nos wak nos riesgonan pa salú tambe, pa asina nos por pak esaki an tambe. Sigur, e ta hopi importante. Mas ainda si abo tin e control den bo man pa asina evita bira un diabetico. Pasobra cu ne hopi complicacionnan ta bini y atrobe pakico no evita, pakico wara te ora bo yega enanan pa asina bo mester pasa door di sina hopi test nacional y hasta despues bo tin cu bebe sina hopi remede siendo cu simplemente un healthy lifestyle shari nos ta evita esaki. Nos por preveni preveni hopi sorry. Anto e nan sa tambe cu esnan cu tin diabetes caba nan por maneha esaki hopi bon. Tambe cu e factornan di di riesgo dus mi estilo di bida, mi alimentacion, mi movecion, e uso di medicamento, e terapia trouw di esaki y tambe e parti di estado di animo. Door di maneha e factornan aki hopi bon asina mes nos por reduci e uso di Medicamentonan, si ke algun hende hasta ku nan por kita for e medicamento. Naturalmente den den conversacion ku e dokter di kas of e praktijkondersteuner, pero hopi ta posibel. Claro ku si. I vooral esunnan ku por controla esaki, pasobra esunnan ku a nase kuné nos ta comprende. Pero si na caminda abo ta dicidi pa laga cos bai, mi ta bisa laga curpa bai, stop di come saludabel, no haci actividad fisico, bo mes ta poniendo bo mes na riesgo, shona. Asina ta pa trante mañan djamars dia dieskuater nos ta invitá bo ban huntu den e challenge akinan. Mi sa ku bo por. E no ta imposibel i e no ta tampoko difísil di mata esei. Pasobra hopi hende bisa mi si, pero kon mi ta hasi? Ku kada dia bo ta hasi bo bèst, esei ta konta shona. Pasobra na final di dia nan kier siña bo ku e sukunan agregá No mester, e no ta necesario. Sharin, hopi danki pa acompaña mi mainta y ya nos sa cu nos tur tin un compromiso. Dia diescuatro pa binti, ban haci nos best pa nos tambe por cumpli cu e reto aki nan. Cu, por cierto, ta pa nos tur e ta. E bon pa bo salud, pa di bo famia. Pa ora ki papiando di actividad fisico, ban pasa pa nos colega Rosetna y aki rato nos ta bek. Welcome un bia mas den nos seccion di Movishon. Mi nomber ta Coach Rosetna di Hartley Fitness Coaching sintua na Dakota Shopping Paradise y awe nos ta bay haci un workout Ku nos ta bisa eigenlijk ta un otro manera pa bo hasi bo squatsnan. Por ta bo ke traha bo pia, pero bo no ke, bo sa, hasi e normal ku nos konosé di squats. Oke, dus esaki ta un otro movishon ku bo por hasi. Anto bo ta pone un muzik ku bo ta gusta, anto asina bo ta hasiel e ora e kantika kaba, ya bo sa ku bo ta ready to go. I kiko e ta hasi ta, e ta yuda pa build bo pia, bo pia ta bira un tiki mas fuerte i tambe e ta bai yuda bo pa bo full body tambe haña mas forsa. Ok, dus kiko nos ta bai hasi? Bo ta bai para soft knees, so no para strak pero soft. Anto kiko nos ta hasi ta, bo ta bai traha bo man manera un A, ya? Anto eri bo ta bai hisa bo pia, uno, na banda, dos, tres, cuatro, yes? Ok, nos ta ban purba. Ora nos caba cu esaki, nos ta bay patras. Ta mustra di banda, dus bo ta bay cu bo pia y e ta bay touch right there, ya? So, nos ta bay combine, bo ta haci cuater di cada uno, anto nos ta bay ripiti el e cuater bia. Are you ready? Ok, ban p'e. Uno. Tres. Cuater patras. Ariba. Dos, tres, cuater and back. Dos, tres, cuater. Trobe. Uno, dos, tres, cuater and back. Dos, tres. Again. Eso. Energy. Nami un mas. And up. Dos, tres, cuater and back. Tres, cuatro. Hopi bon. So esaki bo por haci in between march it out. Anto nos ta bay ripitiele, bo por ripitiele cuanto bia cu bo ke, pero awe nos ta haciele tres bia. Yes, are you ready? Ok, ban p'e. Mesun cos, pianan ariba y despues patras. Ready? Un, dos, tres and go. Uno, dos, tres, cuatro y patras. Tres, cuatro, again. Hopi bon. And back, uno, dos, tres, dos mas, ban p'e. Eso, and back. Great workout pa mahinta, bo ta trahando e pia y un tiki e abs tambe eigenlijk. Bo brasa, eigenlijk un full body workout. Ultimo ronde. And back. Uno, dos, tres, cuater and march. Hopi bon. Ok, ready? Last round, ban p'e, ban p'e. Uno, dos, tres, cuatro and back. Dos, tres, cuatro atrobe. Dos, hopi bon and back. One, two, three. One more time. Dos, cuater and back. Very good. Aplauso pa boso mes. Great job. Bo sa ki ta un manera ku bo por train e pia, pero manera bo mes a wak i sinti, bo ta traha tambe bo barika, tambe bo brasa. So e ta un full body workout. Yes, danki pa sintonisa i nos ta topa next time. Danki Rosetna pa e tipnan di awe. Anto riba un beach blanco bunita manera cu nos tin y e lama blauw su tras cu ta parti di nos beyesa cu ta Aruba. Hunto cu mi, mi tin un honor, un placer di m'a invite pa asina ki nos por combersa cune, m'a tende su nomber asina hopi, mi a wak su su programanan asina hopi, pero mi a topa cune personalmente y m'a invite pa bin combersa cu nos rato. Señor Boy Antoine. Danki pa invitacion. Boy, bon bini. Cerca nos aki na Telearuba. Bo tin un par di siman gozando nos dushi isla. No, un par di siman no. Un siman cu dos dia. E dianan ta bay sin liye, bo ta rubida. Hopi great. No, mi tin un afinidad cu Aruba. Hopi bon. Boy, conta mi un tiki di bo carera. Nos conoce Boy den mundo di media, radio, corant, television. Y awor aki grandi cu un bunita programa cu yama Herencia. Corecto. Mi a cuminsa na aña shete i seis cu den corant, den e corant Extra, anto despues di Covid nos a cuminsa cu nos mes corant na Boneiru cu yama Boneriano, un corant ainda di papel, den sistema tradicional. Pero ainda nos ta traha tambe ku Extra, anto den mi karera mi a traha pa radio tambe, pa emisora Bos di Boneiru hopi aña, te tres aña pasá. Mi amigo piloto. Si, si, huntu ku piloto hopi aña mi a traha, mi ta kompadre di dje tambe. Oh, great. Ke men radio, televishon, i ultimo televishon foi aña 2000, e programa Herencia ta pasa na na Boneiru, e ta pasa na Kòrsou, Tele Kòrsou, e ta pasa tambe na Tele Aruba. Desde ku Toko Winklaar tabata akinan el a trese e programa Aruba. Sigur, sigur. Un programa ku no ta fásil, pero sigur importante. Sigur, sigur. Asina ki mantené historia bibo. Korekto. Bo ta bisa e no ta fásil, pa mi ta fásil. Tur trabou tin su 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 reto. Mi ta da bo ehèmpel, nos tin aki na Leo Vrolijk ku a graba e siman aki ku mi den un dia nos a graba kuater programa trankil, kuater siman rápido. Pasobra mi tin pashon pa e kos, mi gusta e kos, e ta un trabou pa mi, e ta un pashon, e ta un hobby y nos ta graba na tur isla. Na Corsou tambe nos ta bay graba, Aruba tambe mi a graba anteriormente e luna aki na, of e aña aki na fin di mei, aña pasa tambe november. Y e biaha tambe cada bes cu cada biaha cu mi bin mi ta graba diesun, diesdos programa y ya, esey ta, y isla ariba tambe, Saba, Statia, Ta hopi interesante no, bo ta bo ta dedica hopi na dje den sentido hinca pa bay Trece y mantene e historia di e historianan cu hopi biaha modernismo ta bay perdi en principio. Esey ta e meta. E meta no ta pa tin un programa di television. E motibo di e programa di television ta pa hende ta bo ta grab'é e loke mira su mes bek na television. Esey ta e meta, pero mi meta ta pa documenta Registrá e storia di e hendenan. Hendenan normalmente mi ta skohe hendenan riba setenta aña. Tin bia tin kasonan eksepshonal ku mi ta bai bou di setenta aña. Mi ta daba un ehèmpel ora ku tin un hende ku ta terminalmente malu ku nan sa ku e lo no biba hopi mas. Nan famia mes ta bisa mi tin bia ya E tin storia pa konta ku promé ke despidí anto. Promé perdí. Si. Esei ta ta e meta i mi ta hasi programa tambe riba un base hopi laga mi bisa sientífiko den sentido ku nos fundashon, Fundashon Históriko Kultural Boneriano ta miembro di e ICH di e tratado di ICH di UNESCO anto nan tin sierto téknika pa hasi pregunta pa e programa e informashon ei tin un un balor tambe sientífiko di di manera ku ya bo por us'é pa hasi estudio ku tur esei. E manera di formulá pregunta no preguntanan sugestivo pero objetivo pa bo haña informashon mas mihó posibel. E ta un programa un tiki e ta e ta divertido e nan ta gosta di dje na televishon mi ta haña hopi reakshon na Aruba tambe pero e tin un base ami ta bisa sientífiko. Hopi importante esei. Anto esei ta hopi importante den bo carera tambe como studio, loke bo ta siña den e mundo di e trabou cu nos ta haci aki. Si, y nos a graba, wak, si mi conta, nos a graba den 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 bintitres aña di tempo, 2500 pa 3000 programa, mi mi tin nan conta, of nan nan tin nan conta si, y di nan hopi ta di Aruba, mi ta kere 150 programa sigur di Aruba, si no ta mas, anto e siman cu a pasa mi a haci entrega di e programanan ey na Biblioteca Nacional, di manera cu nan por pone riba nan plataforma di internet y tambe cu nan tin nan eynan pa cualkende cu ke scucha un programa di kende no tey mas nan por ene. Sigur, sigur. Y hende marcante ey di ta tin un meneer cu yama Baron Strijdhaftig cu ta skibi den Corant. Pues hende nan hopi marcante ultimamente a fayece Buchi Panama, mi ta tine den e programa Harry Cruz aña pasa grabé dos programa el a fayece. Esey ta e loke ami ta considera importante esta rescata, rescata y sigui rescata storia, informacion historico, cultural y tambe hopi cos di naturalesa den e programa. Bo ta hiba mi bek den mente n'e momento ke el a bolbe presenta den e programa kinan nos ta tin e programa di Dimitri. Señor Dimitri tambe tabata hasi programa pa tur informacion pa yuda mantene historia bibo. Mi por bisa cu el a inspira mi. Exacto. Mi a wak e programa di Dimitri e tempo na aya. Dimitri. Anto e tabata un di e inspirashonnan pa mi a kuminsá ku e programa aki den e di dos siman di luna di aprel di aña 2000 el a kuminsá. Anto tur siman nos tin un programa. Ultimamente nos ta produsí òf nos ta manda den aire dos programa herensia pa siman. Ja. Telearuba mes ta ta si djasabra plus djadumingu. Exacto. Telecuraçao tambe. Ke nos tin dos Y diferente ora, no? Bo por Sí, wak. yes. Ma como boso ta ripiti nan. Claro, claro, pasobra historia ta keda bunita, ta tur hende ta wak mesun momento. Esei ta e facilidad cu modernismo tin awendia. Correcto. Mi kier a touch un tiki riba un pakico eigenlijk señor Boy ta na Aruba pa pa asina ki trece un bunita proyecto cu nos a haña oportunidad di wak cu ta historia di con carnaval a cuminsa y seca Antillas. Anto maya asina bunita e proyecto aki cu bo a biaha den e islanan aki pa cada pais of cada isla conta un tiki di nan storia. Y el a bira asina grandi cu bo a disidi ok nos ta haciele den diferente parti. Juist. E punto tambe ta na Aruba eigenlijk siman pasa pa e siman di Buki pa Mucha. Mi tin algun aña caba ta participa y ya semper mi ta mi ta probecha haci algo otro y a bin riba idea pa estrena e documental Uni den Carnaval, esey ta e titulo na Aruba. Como Aruba ta tin e primicia na Boneiru, nan a presente un dos dia despues y ya con el a cuminsa nos a Haña un petishon di gobièrnu di Boneiru den e kuminsamentu di aña pasá pa traha un dokumental di karnaval di Boneiru. Despues e idea a bira mas grandi, nos a buska supsidio, nos tin un fundashon serka Union Europeo, anto nan tin un nan tin un divishon òf un fondo ku yama Archipel. Nos a pidi pa un documental di Boneiru, pero nan di no, nan ke bai den grandi, hacié pa tur seis isla di Hulandes of den Reino Hulandes. Anto asina el a el a bira realidad. Laga mi bisa ku mi tin ku atmití ku ami mes no ta amante di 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 karnaval pero pero ora bo no no mi no ta amante di karnaval pero mi Esei ta duna nos atrobe e profesionalismo di trabou ku nos ta hasi. Hopi biaha bo ta hasi konan ku bo no ta gusta pero den bo profesion bo tin ku trese e informashon. Si, i mi ta tin un mi ta tin hende mi ta tin un señora ku ta traha e ta lider di proyekto na Fuikubo e yama Emma Pratt. E ta un ingles eigenlijk, pero e hopi konekshon ku Hulanda. E ta un partner di mi yu hòmber, Danielson. Anto nan huntu ku un un señora kámara òf un kámara vrou, laat mi bisa asina aki, Anneke Jansen, nan a traha riba e dokumental. Ami a hasi sierto partinan e entrevistanan na Aruba. Eseinan ami a regla aña pasá novèmber, pero pa hinka e programa den otro ta, ami ta bisa semper dos hende muhé tabata e hendenan ku a traha e dokumental. Ami ta tin supervishon, duna nan idea kon nan hinka den otro, ken nan entrevistá. Y pero ta nan hacié y ami ta aparece berdad como productor como pero nan tabata e hopi instrumental den realisacion di e documental y vooral e señora Anneke tin hopi experiencia pasobra esaki mi a traha hopi documental den mi bida binti binticinco mi ta kere Anto, pero ora nan ta historico cultural of di naturalesa mi ta haci nan cu pasion, cu amor. Esaki e ta e ta un documental cu mi ta envolvi pero no hopi envolvi cune. Pero pero si interesante, cubriendo tur e islanan practicamente cu cada un cu nan tradicion con cos a cuminsa y awoki Aruba celebrando ya 70 aña haciendo esaki e fiesta di carnaval aki. Y Kòrsou, Boneiru, tur esei nan a bin un tiki mas atras. Sí, esei nan ta ke. Esei, a mi repará ku en sierto fondo nan hulandes i tambe europeo den e kaso aki nan ke pa nos hasi kos huntu. Osea pa bo mira similaridat, pa bo mira diferensha entre karnaval di tur e islanan i bo ta mira tambe e konekshon ku nan tin ku otro. Ke men di ami ta sugerí, mi a papia tambe ku mas hende. Laga nos traha huntu riba e islanan aki. Anto bo ta logra yega mas leu haña fondo ku solamente bo hasi un kos. Pende Aruba tin Dande ta tin un dokumental pero traha un dokumental di selebrashon di prome di yanüari riba tur isla kombiná. Boneiru ku su maskarada, Statia tambe tin su konan apart. Ami ta kere hopi den esei. Bo ta haña un kos mas kompleto. Bo ta mira similaridat i diferensha, bo ta e ta i Europa i Hulanda ta pensa segun ami den e direkshon ei. Hopi bon. Boy, nos ta kontento di haña un chèns di papia ku bo un rato asina aki. Djis kòrtiko, unda nos por wak e dokumental ei ainda tòg? Nos ke sigui wak e i te ku pensa riba e di tur. Mira ke Telearuba lo hañ'é pa pasa. Pero nos ke present'é ofisialmente tambe na Kòrsou i e islanan ariba. Meskos ku a present'é na Aruba i despues e lo bai e stashonnan di televishon boso lo haña sigur nos ta partner di otro den e konen. Anto e despues den e final riba YouTube i mi ta kere internashonal tambe pasobra via Europese Unie nos ta den kontakto. Ku ku nan pa wak kon e por pasa na kanalnan di televishon internashonal pasobra nan a e nan ki ta nan ta pasa tur e programa nan ta nan bisa nan ta keure nan ta haña bon ke men e por bai internashonal. Boy, kontento di kombersá ku bo i mi ta spera di wak bo mas biaha. Aki banda nos ta nos ta kombersá asina adelantá kosnan i ora nos dal un keiro banda di Bonaire ya nos ta pasa serka bo tambe. Ok, danki pa e invitashon. Sigur sigur. Nos ta bai den un break kortiko i nos ta bek ku nos siguiente invitado. Djis aki nos ta bek ku bo. Hasi kas limpi no ta un problema mas. Na Caribbean Fasteners tin e solushon. Nan tin pressure washer di marka Karcher. Ta unu fásil pa operá i ta limpia muraya, flur i bentananan tur limpi limpi na un manera hopi efisiente i efektivo. Anto despues pa seke awa no ta problema. Usa Karcher Wet and Dry Vacuum Cleaner. Laga bo kas limpi limpi. Courtney ya ta hasi su bida mas fásil ku Caribbean Fasteners. Den e mundu di lei di kompetensia, un meta krusial ta pa kombatí formashon di kartèl. Kartèl ta stroba kompetensia hustu dor di konspirá huntu en bes di kompetí ku otro. Kompetensia ta floresé ora kompanianan ta kompetí aktivamente pa gana e lealtat di e konsumidornan. Kompetensia husto. ta resultá den mihó produkto, preis mas abou i asina ta benefisiá e konsumidó. Pero ora komersiantenan ta konspirá huntu en bes di kompetí ku otro, nan ta forma loke nos ta yama kartèl. Miembronan di un kartèl ta partisipá den diferente kondukta antikompetitivo, manera stipulashon di preis, divishon di merkado, manipulashon di destaho i interkambio di informashon komersial sensibel. Stipulashon di preis ta un akuerdo, verbal òf eskrito, entre kompetidornan pa hisa, baha òf mantené un preis na sierto nivel. Akuerdonan asina por hisa preis, limitá òf asta prevení kompetensia. Ademas, kartelnan por eliminá konkurensia dor di dividí merkadonan òf klientenan entre nan mes. Esaki ta limitá selekshon di konsumidor i oumentá preisnan. Manipulashon di destaho ta tuma lugar ora kompanianan ta konspirá ku otro den nan oferta riba invitashon di un destaho. E kartel ta manipulá e proseso di destaho pa eliminá kompetensia i hisa preis. Miembronan di un kartel por interkambiá informashon komersial sensitivo pa purba antisipá e akshonnan di e otro miembronan. Interkambio di informashon komersial sensitivo por limitá kompetensia. Aruba Fair Trade Authority ta kondusí investigashonnan pa deskubrí akshonnan ilegal di kartel. Nan por imponé sakshon manera but te ku un mion florin òf den algun kaso 10% di entrada total di e aña anterior. Pa raportá kondukta prohibí òf pa haya mas informashon, bishitá afta.aw òf manda nos un e-mail via info@afta.aw. Aruba Fair Trade Authority ta krushal pa kompetensia husto i protekshon di e konsumidor. Ban sigurá un merkado husto pa un i tur. Continuando cu mucho mas den nos mainta, danki pa hunto nos haci e maintanan dushi, sabroso, diferente, positivo y semper bay riba nos YouTube channel, abo tambe por follow nos y bo ta haya cada transmision tambe cada produccion di nos mainta, naturalmente si bo ke disfruta despues atrobe di nan. Hunto cu nos. Sector di economia di API ta hunto cu nos, e famoso Brian, awe bou di otro pecho di studiante, hunto cu Valeria tambe ta hunto cu nos, pasobra nan a bini cu idea pa nan haya puntuacion, nan tin cu bay haci algo pa un fundacion. Mi ta laga nan mes conta cua ta e fundacion y kico tur nan ta bay haci. Brian, cua bay cu bo? Feliz mainta. Bon dia, Xiomara, cua bay? Danki pa tin nos tin un bo programa. Brian, boso nan a bini cu un idea pa yuda un fundacion. Contami un poco di e proyecto aki. Bo sa den kuadro di e proyekto final pa finalisá nos estudio pa e materia di SPR, e ta nesesario, no foi awor, for e último añanan kaba, e grupo di studiante di èksamenjaar tin ku organisá un evento i yuda un stichting, nos a hasi un lista di tòp dies stichtingnan ku por ta mas tin nesesidat pa un ayudo i nos a skohe stichting Santa's Cos Aruba ku anualmente ta yuda rònt di doshen mucha ku regalo di Paskua, muchanan ku tin mas nesesidat pa esaki. E aña aki ta hasi speshal pasobra nan ke yuda 850 mucha ku regalo di Paskua. I mi ta kere nan tin un bon oportunidat ku nos por yuda i nos ta bai rekouda un total di 4000 florin pa asina duna nan e fondo i laga nan kumpra e regalo di Paskua pa e muchanan. E muchanan mes ta manda un wishlist, anto e stichting ta perkurá pa Cumpli cu e wishlist di cu ta nan deseo tambe pa Pascu. Anto Valeria, con e wishlist aki ta hinca cua ta e muchanan cu lo por acudi? Con bo sta haya, por ehempel, e muchanan nan wishlist of esai ta bay via di Santa Cos e fundacion? E ta bay via Stichting Santa Cos. Nan ta muchanan den mas necesidad, muchanan cu por ta nan no tin facilidad pa haya regalo. Esey ta nan meta, pa duna muchanan cu mas necesidad regalo pa Pascu. Anto esaki bosonan a pone mas o menos ke 4000 florin cuanto mucha lo haya regalo? Si, nan ta alrededor di 60 y algo 60 y pico mucha. Con boso yega na e 4000? Wel, cada un studiante, nos ta cuatro studiante, mester tin 16 hende, anto e ta un total di 60 florin. Dus bo ta adopta un mucha na un balor di 60 florin, anto dus nos ta recluta e suma anto duna esaki na e stichting. Anto ora a nan na nan turno sa caba cua ta e muchanan. Mi ta imagina cu ta muchanan cu echt mester. Anto e ora a nan mes ta zorg pa e mucha haya su regalo. Pero e suma ta rond di 60 florin. Dus bo por adopta un mucha e ta na balor di 60 florin. E no ta ki regalo cu ta tampoco, dus mester ta algo toch di bon calidad cu nan ta te kier pa cumpra esaki. Y Stichting Santa's Cos pa por ta contesta e pregunta, nan ta tras di cerca cu Slachtofferhulp, Sociale Zaken, dus echt e instancianan cu sa ken tin mucha cu mas tin necesidad pa esaki. Anto e ora con nos haci e publico pa yuda bosonan pa e boso logra boso meta y claro un puntuacion bunita tambe. Si, e tin tin dos manera, sea bo por bin direct via nos, nos tin e number sinku seis kuater trinta trinta cu bo por tuma contacto cu nos. Of dia 26 di november proximo nos ta bay tin un actividad na centro di bario Playa Pabou for di nuebe or pa dies or y mei cu bo por drive thru bo pasa haci bo donation tambe. Pero tambe via rednan social nos ta publica riba nos page di API tambe tin un bank account caminda bo por haci bo transferencia. Keme bo por sponsor of ya cuanto mucho cu bo kier e ta depende di bo pero tur esaki lo yuda Plus minus 60 mucha tambe pa haya esaki. Awor si e surpasa e suma, Brian? Tur tur local cu ta extra ta ta bon meni. A nos nos meta ta cu e minimo ta 4000 florin cu nos sibi recorda pa yuda e e stichting. Y manera bo a indica doce mucha nan ta ta yuda den pasado pero e aña aki nan a kega 850. Dus ta net un bon oportunidad pa nos tambe yuda nan yega yega nan nan meta. Claro. Y esaki ta algo cu boso ta haciele pa haya puntuacion naturalmente. Si, asina mes. Esey ta boso grupo a kies esaki, dus cada un, mi ta imagina grupo lo kies un tema of un project? Si, nos ta, nos ta dos grupo, anto otro grupo a kies otro tema, anto nos a kies Stichting Santa Claus, anto nos Pakico boso a kies? Eigenlijk nos tin dos mama den nos grupo, anto mane ami gusta mucha tambe, anto mi ta haña e e meta di nan ta hopi bunita paso di berdad tin hopi mucha ku no tin sufisiente nan no tin un bon situashon den kas, anto Pasku ta e temporada mas bunito, mas bunito den aña, wèl ami ta haña mi no sa. Anto pa yuda un mucha hasi contento cu un regalo ta hopi bunito di Pascu. Dus ami ta haña un nan meta ta hopi bunita. Anto ami mes no tabata sa di nada. Nos a cuminsa busca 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 anto nos a haña nan anto mi ta haña nan hopi leuk. A nan sa cu boso ta haciendo esaki pa nan? Con nan reaccion ta ta? Wel nan tabata hopi contento. Hopi contento. Pasobra entre otro nan ke a yega mas mucha aña aki. Correcto. Nos a haci un, den cuadro di e proyecto aki tambe, nos a haci un promo video. Ya nos no por a ere awe, pero riba Facebook di API y mas medionan di comunicacion, nos a traha un video hunto cu Ataniro y Aimee Medendorp cu a yuda nos pa stimula e campaña aki tambe. Awoki, na e momentonan aki, unda nan tin cu bay un bes mas, Brian, pa asina nan ke haci nan donation esnan cu ta wak? E tin un bank account number cu nos ta bay publica riba e rednan social, pero tambe riba nos page di Colegio API cu tin e bank account of dus por haci esey facil of por tuma contacto cu nos na sinku seis kuater trinta trinta por ta si tin un carta necesario, nos tin un donation brief cu na final e companianan por usa pa pa haci nan donacion. E por yuda nan tambe na fin di aña cu belasting. Pero of dia bintiseis di november Por pasa na Centro Barrio Playa Pabou. Y esaki ta di mainta to? Si. Ke men nan por djis pasa nan tambe? Entre nuebe or ku dies or y mei bo pasa, nos lo ta einan na Centro Barrio, anto por ta si bo no logra hasi bo transferencia por hasi un donacion. Te ki dia boso tin pasa esaki? Te dia 26. Ke mester te ultimo dia. Pasobra Stichting Santa's Cos nan actividad ta bay ta dia nuebe di december, dus nos tin ku duna nan tempo tambe pa nos nos ta basa leu kaba ke e fondonan. Pero pa entrega esaki na nan pa nan por bai cumpra regalo pa e muchanan. Claro cu si. Esey ta bedoeling tambe cu nan tin hopi tempo suficiente pa cumpra regalo pa e muchanan. Ocho shen pico mucha ta hopi y Dios laga nan yega e meta di yuda mas mucha. Pasobra mas mucha nos yuda, bo sa ami ta kere den e simia di bondad cu bo ta planta. Y vooral si ka muchanan hopi bes nan no por yuda den e situacion cu nan ta of nan famia ta y no ta fair pa nan no tin un Pascu bunita. Manera tur mucha ta soña y ta lanta mainta tempran pa e wak boy di kerstboom. Nan kier un regalo. Entonces ta un bunita gesto di berdad cu boso nan a kis esaki y mi ta spera tambe cu na scol boso no sa di score un bon punto pa esaki tambe. Cu boso cu boso di berdad yuda e fundacion akinan. Esey ta e meta tambe y ta dus nos mes dor nos den examen ya. Dus otro luna nos lesnan ta termina y dus januari nos ta cuminsa cu stage dus es cuatro luna dus nos ta termina cu nos estudio. Dus mi kere ta un bunita proyecto tambe pa finalisa e nos nos periodo na skol tambe. Sigur cu si. E algo hopi bunita ora bo ta yuda. Claro. E bondad ta bin di mes. Danki Valeria, danki Brian, mi ta hopi contento boso nan a pasa pa laga publico sa cu awor aki si abo ke haci algo bon bo ta bisa unda mi duna mi placa na kende, awor bo sa unda bo tin cu haci esaki. Pasobra ora bo duna. Bo ta haya bon bek. I vooral ora ami pa mi, mucha ta esencia cu Dios kier pa su mundo continua. I ki mas bunita ora un mucha ta smile, esaki ta algo priceless. Ora un mucha haya un regalo anto su su alegria ta bo alegria. E ta su deseo tambe, e ta e ta skibi kiko e kier. Skibi su su wishlist. Hopi leuk mes. Hopi danki na bosonan, succes i atrobe nos di awor ki caba nos a score un tin pa bosonan. Kla. Danki pa e tempo. Hopi danki pa awor aki nos ta bai pa bon conseho ki rato nos ta bek. Tur lo bai un dia y despedida no ta facil. Den tempo dificil asina, Olive Tree t'ey cu bo. Nos ta zorg pa tur cos di e entiero pa bo por sinti bo trankil. Cu ta cremacion, belorio, escogencia di caha of nos plan di prepago. Despedí di un ser kerí no ta nifiká despedí di bo pòtmòni. Pasa serka nos òf yama 584 88 88. Olive Tree Funeral Care. Disfrutá kada momento di bida. Na kontra di e kaminda di Dios. Nadie ta conforme. Dit kan niet. Bagamunderia aki. Aquellas personas de, de iglesia ¿no? que, que, o sacerdotes que promueven el odio y utilizan la Biblia para sustentar esos discursos de odio. Esa gente son infiltrados, que viven para condenar a los demás porque no saben pedir perdón por sus propias faltas, ¿no? Aruba, ta tempo pa nos para pa igualdad matrimonial. Since 1822, Smit & Dorlas has been among the most experienced coffee roasters in the Netherlands. Our mission is clear, to roast the best coffee to please the coffee lover of today. With 200 years of experience in the coffee industry, all those at Smit & Dorlas proudly work together to create the most professional blends, upholding superior taste and aroma. Attention to the farmer is also very important. That is why all our blends are 100% certified. Quality beans, attention to detail, dedication, and personal service from bean to cup. That is what we want to share with you in every single cup. Smit & Dorlas, roasted in the Netherlands and enjoyed in Aruba for over 25 years. Sumamente interesante nos invitadonan pa e dia di awe y nos ta bay continua pasobra nos tin un otro interesante oportunidad pa nos studiantenan. Esaki ta e momento cu programa aki ta echt dunando porta e panorama grandi pa nos hobennan por sigui studia y haña un miho escogencia pa studia. Awendia manera cu nos sa nos nos hobennan Práktikamente nan no ta papia hulandes ni papiamentu mas, nan ta tur kos ta ingles. Anto si bo rip wak bon, hopi di nan ta buska modo di ban studia na Merka òf studia na Kanada i ta falta informashon. Anto p'esei nos ta bai duna bo e oportunidat awe, dia promé di desèmber ta bai tin un expo kaminda mayor i nan yunan, alumnonan ku kier studia, i haña mas informashon ta haña e oportunidat aki. Awe nos ta kombersá ku Joanne Cruz, kende ta dosente na Universidat di Aruba, pero e tambe ta un boluntario den trese henter e expo aki. Pero e ta bai konta nos mas. Joanne, bon dia. Bon dia Ivan, danki pa e espasio. Esei ta bèrdat, mi ta un dosente na Universidat di Aruba na FHTMS, ku ta un programa merikano, dus basá ariba e sistema merikano. Y como parti di un passion project, si nos yam'é asina, mi ta yudando Education USA, cu ta un instancia di US State Department, cu tin e tarea principal di promove pa studiantenan Arubano por bay studia na Merca. Y como parti di esey, dus den e rol eynan, nos tin un team cu ta e HENA team, bo por yam'ele task force, cu ta organisando e prome expo titula Higher Education in North America, tumando lugar prome di december, cu ta eigenlijk enfoca pa duna informacion, mas informacion posibel na studiantenan y mayornan cu tin e pensamento di bay studia na Merca of Canada. Ok. Esaki ta hopi hopi interesante, mirando cu nos tur ta siña di un sistema Hulandes, anto despues bo tin cu bay haci un switch pa siña den e sistema Mericano. Como docente, kico ta e diferencia entre nan dos? Esey ta berdad, nos a lanta di desde chikito te cu nos ora nos caba colegio of mavo etcetera, nos nos base ta Hulandes, pero nos omgeving, nos environment completo ta Ingles. Muchanan ta wak video na Ingles, nan ta lesa na Ingles, nan ta papia Ingles na skol, nan ta pafó di klas, nan no ta papia e hulandes. I bo ta wak esei tambe, por ehèmpel, na universidat awor aki nan e programa ta na ingles 100% i nan ta maneh'é hopi bon. Nan ta hasi, nan ta lesa, nan ta papia, nan ta presentá tur kos na ingles. Dus e switch no ta mesun difísil ku nos ta pensa, dus wat betreft lenguahe. Ya. I esei ta hasi tambe ku hopi nos alumnonan kier bai studia un poko mas serka di kasa ku nos pensa pa bai te Hulanda. Ban ban Merka, Merka mes ta grandi, hopi hende, tin hopi studiante den Miami akinan ku ta hopi mas serka. Korekto. I tambe Canada ku ta. Kiko ta bon di esaki? Personalmente, ya, mi mes a studia na Hulanda, mi ta duna les na UA, Aruba, den un sistema merikano. E fet mi ta wak pa nos studiantenan hopi mas serka den e sistema merikano. Mi no tin ervaring ku e sistema kanades, pero si e sistema merikano ta hopi variá. Bo ta haya toetsen, bo ta haya presentations, bo ta haya exams, bo ta haya projects. Dus e no ta solamente volg dieseis siman di les, anto na final bo tin un examen, bo ta make it of no, pero tin diferente momentonan ku nan ta evaluá e progreso of e desaroyo di e studiante. Dus e ora ei si bo no ta un presentadora natural, pero bo ta skibi hopi bon, bo ta diskubrí e ora ei kiko ta e talento dje studiante natural, anto e ora ei pa e áreanan ku nan mester mehorá, ban pone asina, traha riba dje. Bai studia na Merka ta mas fásil ku bai studia na Hulanda? E ta diferente, no ban usa terminologia fácil. Despensa, nos ta nos ta drecha nos pregunta, pasobra fácil no ta. No ta, no. Studio no ta fácil, abo tin ku hinka di bo parti den dje. Exactamente, Pero si. atrobe e e problema di haña lening, e problema di kas, e problema di tur e konan aki, e e bida sosial, e e si e no, kon ta pa pa studia na Merka? En realidad mi persona mes no a studia na Merca pero bo ta wak e rendement, dus e exito di e studiantenan cu bay Merca compara di esnan cu bay Hulanda. Atrobe mi ta bisa maske cu nos sistema ta Hulandes, culturalmente nos no ta nada similar, siendo cu Mer e sistema of e cultura Mericano si ta hopi mas cerca cu di nos, e ta hopi mas bekend, e ta hopi mas habri e ora pa nos studiantenan. Si nos wak entre 22 ku 25% di e studiantenan ku bai Hulanda ta bin bek ku un diploma, kompará ku 75, entre 75 ku 85% ta bin bek ku un diploma di Merka. Nos ta wardando e sifranan ofisial, pero e ta dri keer zoveel. Dus e ora e rendement i otro kos mas ta ku Ora nan bai Merka nan mester bin bek. Nan ta haya un aña di OPT ku nan por haya nan eksperensia pero nan mester bin bek. Des e ora bo no tin e brain drain. Des nan no ta keda traha na Hulanda anto no bin bek ku e kennis bek na nan pais. Des na Merka e ora ei bo ta gradua, bo por hasi un aña di stage ban bisa asina i e ora bo ta bin bek kontribuí na bo pais. E ora bo ta bin bek. Esei ta un diferensia hopi grandi. Bo no por keda Merka pa bo bisa abo sa manera e kaso ta na Hulanda bo ta bisa ok mi ta bai keda. haña eksperensia. Eksakto. Ora mi ta disidí si mi ta bin traha pa mi pais. Eksakto, si. E ta diferente. Si, e ta tin eksepshon klaro, ban bisa si tin hendenan ku ta keda i nan ta establesé nan mes na Merka, pero hopi di nan ta bin bèk. Dese ora bo ta bisa i einan den e promé aña problemanan ku tin aktualmente Hulanda, huizing. Na Merka bo ta keda on campus, komo freshman bo ta drenta bo promé aña, bo ta keda on campus. Dus tin hopi benefisionan i mi ta bisa un no ta mihó ke otro. Nos ta gradisido ku nos tin tur e oportunidatnan aki. Nos por bai Hulanda, nos por bai Universiteit di Aruba, nos por bai Merka, nos por bai Canada. Latinoamerica tambe. Latinoamerica, korekto. Dus kada studiante tin nan fit. Pero e Heina Expo ta spesífikamente pa nos studiantenan discover nan pathway into North America. Dus ègt institutonan ku ta bin for di Canada i Merka, nos ta bai tin Aruba Lening ku ta bai duna informashon spesífika tokante di e proseso. EduCampus ta bai tei tokante di e sistema e high school system, GED, ta bai tin Plan di Bida, Fundashon Plan di Bida, Realign Belize, dus ta bai tin diferente partnernan, US Consulate di Visa, ku ta duna informashon di e proseso i tambe e institutonan ku ku nan lo por sigui nan estudio serka dje. Hopi interesante, ke men alles op één plaats, tur Alles, e e ta, detayenan. p'esei e ta un expo di nuebe pa sinku, ta bai tin diferente stations i diferente sessionsnan spesifik pa studiante atletanan tambe, esei ta mi passion area, mi ta un student athlete advisor, dus ku pa brinda e informashon ei. E ta e no ta e mesun kaminda ku bo ta kana, e ta un tiki diferente, pero e ta mas tantu un mindset ku bo mester Nos ta tin pa hañando, por ta. nos ta nos ta kontento di wak hopi di nos hóbennan rubiano ta den e direkshon di atleta ku nan Korekto. ta krusa bai Merka pa Korekto. pa pa sigui studia. Korekto. Wak bo ta bai siña un deporte spesialisá den un deporte pero bo tin ku studia tambe. Sí, p'esei e ta Student athlete, no athlete, student. Sí, sí, sí. Sí, y pa casualidad mi no ta sigur, pero mi mester verifica, pa prome biaha nos ta bay tin un baseball player na un NCAA D1, cu ta Candrey Maduro, e ta bay UCF otro aña, y mi ta kere esey ta e prome biaha den historia di Aruba cu nos tin un NCAA D1 baseball player na un college y esey ta super bon noticia paso asina e ta habri e camindanan pa tur e restonan cu ta bini tambe. Wow, spectacular. Asina ta nos ta invita bo mayor, encorasha bo yu of si bo yu ta bin seca bo mami y papi mi ke bay studia na Merca, habri porta p'e, dun'e oportunidad. Sigur. Informa boso mes dia prome di december, portanan ta habri nuebe or te cu cinco or di atardi. Programa lo sali ofishalmente riba Facebook i pa asina ei tin mas informashon posibel. I bo no mester ta den plan pa bo kaba skol pa bo bai. Ora, por ehèmpel, nos ta papiando di nivou havo, Sí, toh? H-vier, H-vijf, V-vijf, V-zes, EPI'ers ku ta kabando. Sí, esei ta. No warda paso ku ora bo sa mi ta den vierde klas kaba. Si bo ta den derde klas kaba, kuminsá bai. Sí, Kuminsá buska sí, informashon. sí, sí, pasobra e proseso ta kuminsá por lo menos un diesdos pa diesocho luna di promé. Dus ègt si bo kier hasié bon mester kuminsá buska e skolnan, e requirementsnan, e entry requirements. Dus e ta un proseso mas largo pero e ta bale la pena, sí. E ta bale la pena pa bai. Si no ta no lubidá, no te den bo agenda dia promé di desèmber bo ta keda kordialmente invitá pa esaki. E ta tuma lugar na? Hyatt Place Aruba. Hyatt Place Aruba. Sí, korekto. Mas, mas bunita no por ta. Sigur. Hopi, hopi. Pero kon e reakshon, abo ta trahando huntu ku nan, kon e reakshon di di e parti merikano mes ta pa bin hasi esaki serka nos aki na Aruba? Nan ta, eigenlijk nan ta buska e partnership ne. Ultimamente tabata tin, nos tin actualmente dies MOU firma cu institutonan na Merca y mesun cantidad, mi kisa diesun cu institutonan na Canada, Canada. Dus anan ta sondia mas international students pa e e bou di e capa di diversity. Nan kier yama bon bini na diferente studiantenan internacional y p'esey nan tambe ta entusiasma y ken no kier bin presenta nan producto na Aruba. Claro, Sí. claro. Joanne, Hopi hopi nice di a conoce bo y hopi exito cu esaki. Mi ta spera cu nos lo tin prome cu e dia yega of durante of despues con a bay cu e proyecto aki nos por sigui combersa cu bo pa asina ki nos sigui duna estimulo pasobra nos ta un isla chikito berdad pero e potencialnan aki na Aruba, nos universidad aki na Aruba ta asina diversifica cu bo por bay asina leu Den bo estudio y nos ke curasha bo pa bo haci esaki. Sigur cu si. Masha danki y pasa un feliz dia ainda. Sigur sigur. Nos ta bay den un pausa cortico y ora nos ta bek nos tin hendenan di Brandweer Aruba ta den cas cerca nos pa nos por combersa cu nan y nos ta bay cera conoci ke bunita sorpresa rond di esaki. Djis aki rato ora nos ta bek. It is extremely important to me that the stories we share are authentic and that we strive to tell both perspectives. I've been a local to this remarkable island three times and a tourist too many times to count. Our Home Your Holiday celebrates Aruba. There's a reason why Arubans are so patriotic and there's a reason why visitors keep coming back. Let's dive into the elements that makes Aruba our home and the perfect holiday. Pa awe esaki tabata tur, cuida e curpa, cuida e mente y cuida e pensamentonan. Tambay clear. Bo feedback ta importante pa nos. Serio! Conecta cu nos riba nos plataforma di social media, like nos FB page, Subscribe riba YouTube y bisa nos kico bo ta gusta y kico abo kier wak. Y nos ta continua cu mucho mas den nos mainta. Danki pa semper ta hunto cu nos. Nos ta hopi agradecido. Nos ta gusta ora nos ta haya bunita sugerencia, comentarionan y naturalmente e peticionnan cu nos ta haya tambe pa cierto temanan. Pero awe, pa mi ta un honor y placer di anuncia, manera hopi hende a wak caba riba diferente plataformanan social, cu Aruba ta conta cu un dama den cuerpo di brandweer. Oh yes, anto esaki ta haci nos orguyoso, pasobra ta cos cu bo ta tende tur dia. Den historia oficialmente, awor awe nos ta presentele, oficial tambe hunto cu Francis, pero tambe e ta bay bira di tres hende muhe actually den brandweer. Pa historia di brandweer e ta algo grandi, pasobra ta tur dia bo ta haci esaki ta pasa y e ploeg ta mas tanto di hende homber cu di hende muhe. Nos ta yama Annalisa Maria awe hunto cu nos Feliz mainta, pabien di awo ke caba y cara conoci di Francis. Francis, danki pa acompaña mi. Danki, danki pa e oportunidad den bo espacio Nos Mainta. Francis, mi ta cuminsa cu bo prome un rato, mi bay pa analiza, pasobra e ta algo grandi, nos a wak e siman pasa caba den diferente medianan, cu boso ta conta cu hende muher awor aki den ploeg. Si, esey ta berdad. Despues di binti aña, nos atrobe nos tin un dama representando e damanan den brandweer, sigur. Esaki ta cu ta pasa normalmente, Francis, pasobra den historia nos ta manda saludos pa nos amiga Esneida cu nos conoce hopi bon, ta un di nan, pero bo tin tambe Jacqueline van Putten, no? Jacqueline van Putten, si. Y awo Annalisa ta bira e di tres dama. E di tres dama cu ta representando brandweer. Con bin, nan mi bay na e pregunta, pero mi bay combersa cu Annalisa, con bin no tin sina hopi hende muher den brandweer? No sa, mi ta kere e ta un mito mi ta kere. Ku ku e trabou di brandweer, di bombero ta pa hende hòmber so. Akinan na Aruba sigur e ta asina no, e tradishon por ta. Pero na Merka bo ta haña hopi dama ku ta bombero, ku ta hasi trabou meskos ku hende hòmbernan ta hasié, e damanan tambe ta hasié. I mi ta kere Maria ta, mi ta kere ta mas ku ready. pa enfrenta e challenge cu Pero kisas tambe e e mi ta puntra no e proceso kisas ta demasiado dificil, complica cu no ta duna mucho espacio pa e hende muher bira bombero? No, e proceso ta mesun cos p'e dama y p'e hende homber. Bo mester ke nos no ta exclui nan fe di otro pasobra ora tin trabou, trabou tin. Ke men e dama ta ku hasi trabou meskos ku e hòmber ta hasi el. Anto Mesun duru. Mesun duru. Anto p'esei e e tèstnan ku nan ta ku pasa ta ta asina ta asina duru ku ku hopi bia e damanan no no ta pas'é fásil. Pero manera mi bisa Maria a a pas'el sigur. Analisa, Kon bin bo kis pa bira bombero? Wèl, tin dos motibu. Un di nan mas grandi ta pasobra mi tin un yu muhé, Shelisa, i e ta komo un voorbeeld. Dus pa mañan ku e kis pa bira algu, mi no ke pa e tin miedu. I mi sa na Aruba manera meneer Francis di e ta manera un tabú, anto bra mi di no, mi ta bai purb'el. Mi semper a sinti pa hasi un verschil, algu diferente, anto mi di no, esaki ta algu ku mi ta sinti ku mi kier hasi, mi ke bai p'e i mi kier mustra no solamente e hende muhénan na Aruba, pero tambe komo pa mi yu muhé, ku manera mi a bisa na promé instante ku si mañana e ke bira algu, e por bira ke e kier, e no mester tin e miedu pa kis ke e kier. I bo ta representá nos dignamente, ku hopi honor, Analisa pasó ora ku mi wak esaki mi a bira hopi kontentu. As a matter of fact, ora ku nos ta ta último na brandweer, Francis a konta mi kaba di bo. El a bisa mi, bo ta bai drenta, nos ta bai tin hende muhé ta drenta kuerpo. Mi di kuné, ekselente, mi ke entrevist'é pasobra atrobe, kisas pa Aruba, no mundialmente, pero pa Aruba, e ta manera, manera Francis a bisa, no muchu konosí, ta tabú òf kasi imposibel. Anto esaki ta kibra tur e stigma, e barera, tur e obstákulonan kisas ku hopi bes e hendenan ta pone den nan kabes ku hende muhé no por bira un bombero. I awe bo ta kina nan ehèmpel ku esaki ta posibel. Klaro, manera Francis a bisa, e no ta fásil, pero imposibel tampoko, Analisa. Korekto, esei ta bèrdat. E no ta e no ta fásil, pero e no ta imposibel. E ta posibel, bo pone bo mente, bo ta bai p'e. No matter, bo ta bai haya krítiko. Bo ta bai haya negativismo pero si bo ta sintiere di bo corazon bo ta bai p'e y bo ta make. E cu mas importante, bo famia ta ok cu esaki, bo decision cu loke bo a bai p'e? Si, mi famia ta ok cu nele. Ya, e ta prome biaha. Nan no a comenta nada malo pero manera semper mi famia semper a support mi den decisionnan cu mi a haci dus nan ta full ok cu ne y nan ta proud tambe. Ya, bo bo yu muhe mas ainda ta José ta wak como su super hero awor aki y atrobe pa tur no solamente atrobe nos damanan pero tur mucho muhenan for di chikito kisas nan ta soña pa bira algo ya no mester bisa nan cu no por mas of ta imposibel esey no ta e berdad e berdad ta cu nos ta respeta nos hende hombernan pasobra nan tin e poder atrobe e forsa masculino pero nos hende muhernan tambe por awendia y bo ta representa e parti nos hende muhernan. Awo e testnan nos ta wak diferente slide show ta word aki riba pantaya e testnan bo comprende ta ta hopi dificil ta hopi duro. Si, esei ta berdad. Nos a haya prome prome test ku mas ta kazerna nos tabata mas o menos treshen persona si mi no ta hera 12 di nos a wòrdu selektá. Tabata tin mucha muhé mas. Pero lastimamente no t'ei, pero e tambe pasa su test na bon. E test di luchtvrees, sorry, hoogtevrees y e claustrofobia test tambe tabata un tog e diferente, prome biaha cu bo ta pasa den. Anto ya, awor aki nan e trainingnan ta biniendo aden. Ke men, awor aki ora tin un melding Francis, e ta bay cu bosonan? Ainda no, ainda no. Awor aki te cu juni Nan ta den opleiding, dus nan mester pasa tur esei promé, dus lokual ku ta teorí i praktijk, traha eksamen, slag, anto despues nos ta hinka nan den warda. E ora e ta drenta, Den warda bo nos ta ta yama bisa. esei. I e ora e ta Korekto. bai, e por ta, e por hasi tur kos. Tur kos, korekto. Dus di kandela, bai pa Aksident, aksidentenan grave, rescue, materiaalwagen, tur tur kos. kos. Sí, E korekto. ora bo ta, bo ta oké kuné. Parti di e tèst nan bo wak natashon ta un di nan tambe ku bo a hasi, no? Landramento. Sí, esei ta pa mas tantu den parti rescue, no? Rescue, korekto. I awor kina nos ta haya no training di landramento di djamarsu te ku djabièrnè. Sí, pasobra e landramento den nan, mi sa ku e no ta fásil, pero imaginá bo ora ku ta Noordkust. Korekto. Ami no sa kon boso ta esaki, pero mi becha afa bosonan. Francis, ora bo ta bai lamá brutu ei, mi ta bisa, wow! I hopi bes ta a bosonan ta bula pa sa skapa e bida di e personanan akinan ku kai tin ora na Noordkust. E ta bai ta algo. Ami ta bisa un reto hopi pisá pasobra bo tin ku hasié i i by the way boso nan ta tene compassion pasobra e ta un hende muhé e mester pasa meskos ku tur otro. Korekto, korekto. Pero esei ta bunita wak, nos tur ta nos tur ta forma parti di brandweer. Ke men meskos na kas ke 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 disi si abo ta laba ku e kibra bon abo ta hasié i si ami ta bari bon ami ta hasié. Anto asina huntu nos ta hasi trabou. Sigur. Esei ta e parti bunita di di kuerpo di bombero. No paso ku Annalisa ta e awe, pero nos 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 promé ku esei kaba ta asina. Dus si abo ta hasi algu bon, abo ta bon den dje, mi ta laga abo hasié. Pero Annalisa pasa hopi hopi tèst kaba, tòg? Sí, el a pasa tur eigenlijk, tur e tèstnan pa e por drenta. Drenta. Awor aki e nos ta den fase di opleiding. Nos a siña nan e bases di brandweer, tur lokual ku ku e idioma di brandweer anto. El a bisti e pak pisá e nan mi ta kòrda kuantu kilo bo bisa e pak ta, ora bo bisti ku tur. Sí. Kuantu kilo ku ta? E ta un bintisinko kilo di natur. Pero e e challenge ta bistia den tantu, bo tin un frakshon di tempu pa bistia, no? Sí, bo bisa un minuut, un minuut, un minuut i mei. Bintisinko kilo di un Korekto, korekto. Anto bo tin ku kore hasi tur kos ku e pak akinan. Bo hopi hopi bia nos no ta kore na kandela, pero nos ta kanda un tiki lihé. Pasobra bo e ta pisá, anto bo debe traha por ta mei ora, un ora, dos ora largu ku e pak ei bisti. Ke men p'esei e ta rekerí hopi hopi físiko, ke men bo mester bon físikamente. Analisa, bo lo rekomendá awe otro hende muhénan ku ta wak na momentunan ki otro damanan òf asta nos muchanan ku ta soña pa bira òf drenta kuerpo di bombero, bo lo rekomendá nan bai p'e? Pasobra abo pasa den tur e tèstnan difísil i bo no a give up. Korekto. Sí, e mi ta rekomendá e ta e ta un challenge, pero si bo ta gusta lokual bo ta hasi i bo ta sinti bisa no esaki ta algu ku mi ke hasi, mi ta rekomendá tur e damanan di Aruba hasiel i bai p'e. I bo tin rèspèt di tur den kuerpo di bombero? Esei ta algu hopi grandi. Sí, tur ta respetá mi, mi grupo ta respetá mi, dus nan tin rèspèt pa mi i tur esunnan trahando na brandweer tin rèspèt pa mi. Annalisa, bo tin rèspèt di nos, di Telearuba, di nos mainta, i mi ta sigur di tur esnan ku ta wak. Pabien un biaha mas, pecha af pa bo, pasobra bo ta mustra tur hende ku nada no ta imposibel. I Francis, hopi nice di boso team, di boso parti dun'é un welcome asina kaluroso i mustra tambe ku bosonan ta dun'é tur rèspèt i onor pa hasi e trabou aki. Hopi danki na bosonan. Pabien Kuerpo di Bombero di Aruba, un ehèmpel ku nada no ta imposibel. Determinashon, shonnan, esei ta hopi importante. Nos ta bai e parti di bon kos aki rato nos ta bek. Primera Plana con Alejandra Forero a las 6 y 30 de la tarde en su nuevo horario y las repeticiones al siguiente día a las 7 y 30 de la mañana y a la 1 de la tarde. Todos los días de lunes a viernes a través de Telearuba Primera Plana con Alejandra Forero, con diferente información, tanto local, todo lo que ocurre en nuestra hermosa isla de Aruba, noticias internacionales, segmentos informativos, noticias que se viralizan y muchísimo más. Así que no se les olvide, tenemos una cita con las noticias en español a través de Primera Plana con Alejandra Forero. Y televidente asina tambe nos a conclui cu loke ta trata Telenoticia pa awe nochi. Feliz anochi. Y televidente ami ta Andrew Vrolijk sigui nos contenido riba social media pa bo dosis di inspiracion, informacion y entretenimiento. Y asina poco poco nos yegando na final di otro edicion masha bonita mes. Un pabien na e dama cu a join un grupo di hende homber haciendo cos y pone diferencia. Claro cu si, y esey ta atrobe, tur cos cu bo kier den bida bo por logra, pero atrobe bo mester tin determinacion pa logr'el. Kico bo ke logra. Pa nos tabata un placer haci esaki pa bo. Habri un siman cu hopi informacion, especialmente awe dedica na un concentracion pa nos studiantenan sigui busca oportunidadnan pa sigui studia y bay dilanti. Sigur cu si. Nos ke desea bo un dushi feliz dia y atrobe un bon siman y djaranson cu Dios su poder nos ta topa bek. Tur cos bon!